Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, te mei di ta hopi bon e ta. Te mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espacio exterior un bida nobo, sin mester haci henter un renovacion grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, decoracion, iluminacion y verf pa haci bo oasis exterior unu bunita y funcional. Haci bo compra pa bo espacio exterior den style di Kooiman. Bon. di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa refill esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori atardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Tell them we not leaving till the last drop of a canal is madness in the capital. So I feel like I'm running town again. Jump and shake the ground again. We with all the run and them. No place like home. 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 I feel like I'm running town again. Jump and shake the ground again. We with all the run and them. No place like. We the rock is so high, rocking it so nice, singing melody. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Let's get ready to Ey yo, Damien, bo ta ey si? Dale koe na Wendy's, yeah. Lora Wendy's. Baba Yaga rap. Sali for di gym. Baba Yaga rap. Dale koe den combo. Baba Yaga rap. Pasa na Wendy's pa bin sa bo. Solamente 20 florin. Baba Yaga rap. Ta combo bo tin. Baba Yaga rap. Wak e saus ku ta bin. Baba Yaga rap. Bon por faye, faye. Pa dje chèns di topa Baba Yaga den session. Kumpra bo combo di Baba Yaga, depositá bo resibo na Wendy's. Sinku ganadó ta wòrdu anunsiá dje sinku di desèmber. Baba Yaga combo ta Wendy's, obvio. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Bo compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor. Dia den dia for. Distribendo luz pa nos tur. Den cada hogar ey for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Kobo. pa Mundial a yega! I awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles i kuminsá kolektá bo stèmpel digital. Hasi kompras na Lee Sons, Kooyman, Paradera òf Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach òf Toyota i risibí bo stèmpel digital ku kada kompra di 25 florin. Kolektá un total di ocho stampia pa kompletá bo kashi digital, asina gana premionan instantáneo manera Funmiles vouchers i deskuento. Esei no ta tur kos! Kada karchi fuliená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Huntu ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira alineacion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Goal! Game Day Bundle di Taco Bell! Shona un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento di tei awe djaweps cla pa ranca sali cu e noticiero aki cu T'ei pa informá bo, t'ei pa entretené bo i asina bo keda ku nos te banda di dos or pasá. Bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Mi kier a kòrda bo na e momentonan aki ariba nos restaurantnan. Gloria ta warda bo na e momentonan aki. Bin mira e wega di futbòl. Sí, bin mira e wega di futbòl. Bin tambe den Gloria ku screennan grandi, un sonido fuerte manera ta den stadion bo ta. I bin kome tambe na PF Chang of tambe Olive Garden, pizza pizza, ice cream, tur ta warda bo. I e peliculanan tambe ta on i e wega di futbol tambe ta on live aya na Gloria. Tambe mi keda korda bo ariba Taco Bell, Taco Bell ta ei pa bo, Taco Bell amo, e Game Day Bell Bundle pa 44 florin. 44 heldo bo ta un kos kargá kargá pa bo mira mundial kompleto. Esei ta ku Taco Bell, e soft taco, e hard taco, quesadilla i tambe e Game Day Bell Bundle. Lambo leef mas. Esei ta ku Taco Bell. Kòrda riba Figo, Figo, Bubali a habri pa e pueblo. Figo ta na Dakota. I tambe na bu bali. Nan ta warda bo pa bo bin pasa kome e pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta. I awor Figo ta tambe, no solamente na Dakota, pero tambe na bu bali i awor merdia bo ta bon bini na Figo. Red Fish ta keda ariba Sasaki. Bin kome dushi aya na Red Fish ku ta keda riba Sasaki. Quality Seafood Restaurant, esei bo ta haye aya na Red Fish kaminda bo por kome piská, filet di piská, mochi di piská, tur ta warda ariba bo. 280 6666. Bai awor aki. Aroneis, Food Express, den Li Feng Supermarket, djesun florin ku 50 sènt bo kuminda ta warda bo. Bin mesora, di dies ora i mei kaba, tin kuminda pa bo pasa buska. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bai come bo Kowloon, si! Bin awo bin come den nos dining room of of tambe pidi na 582 49 50, nos ta prepare pa bo bai cune. Esey ta Kowloon Restaurant, 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon pa bo come dushi awor aki merdia. Kowloon ta warda bo. The Grand Fish Seafood Restaurant. Esei ta keda dilanti Seaport Casino. Bin kome bo piská, bin kome special ku nos tin pa bo. Un escargot, mussels i tambe bo appetizernan dushi asina aki. I di mes e sopi i e piská fresku ku ta warda ariba bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Un salada, un sop, un wrap di Subway ta baha bon den momentonan aki. Bo boye den combo tambe. Café Marily, Stoba Rubiano. Ora bo pasa Santana na di playa, bai bo ta pas bo ta pas'é, anto bo ta haye na bo man drechi despues dje rotonde. Net un mas o menos un 50 meter despues. Marina Pirata, Awe tardi seis or nan ta habrí. Bo tin dali gana di kome un bon piská, bo tin gana di saboriá un five star soup. Ante ora ei, Marina Pirata ta warda riba bo seis or djawe tardi. Bin kome dushi aya na Marina Pirata, 585 71 50. Yama riba e pir rondoná di piská, bo ta saboriá bo seafood. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Sabroso! Kentucky ta warda bo awor aki. Bin buska bo galiña, pasa drive thru. Pasa drive thru buska loke tin riba e menu awe. E five piece, e wow box, e two piece dinner, three piece dinner, tur ta warda riba bo na Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Ey, e loto di dia awe ta para na 51 mil eldo. Loto 5. 575 mil florin. E Mini Mega Plus pa mañan djabièrnè 360 mil eldu. Tur esei ta ku Aruba su loteria. Gana plaka ku loteria di Aruba Lotto. Tambe Aruba kòrda riba e wega di katochi ku Lucky Tree, wega di Instacash ku bo ta kumpra na bo rebendedor preferí i kla bo ta. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, Marichi Printing, si abo Tin e mester di shirtnan pa mundial, e Blue Wave awe, bai mesora, bai buska di bo, bo mester di Portugal, di Spaña, bo mester di Hulanda pa awe, i e Blue Wave, tur tei, e Blue Wave, mira nan aki, shirtnan nechi nechi, bo por haye pa 30 florin, esei ta dry fit, esei ta esun ku ami ta bisti, i bo por haye di Alemania, i bo por haye esun di 20 florin tambe, ku ta e shirt di katuna, shirt di katuna, Pero bo ke un dry fit, manera ku ami tin bisti awor aki, esei ta kosta 30, e otro ta kosta 20. Bai buska di bo na Marichi awor aki. 586-8989. Esun di Blue Wave ta masha nechi mes. Hopi bunita mes. Tambe, Aruba no lubida ariba Eden Garden Coffee House. E ta keda na unda? Na Piedra Plat. Ochor e ta habri ku desayuno, awe merdia nan tin lunch pa bo tambe. Bai na Marichi, bai na Eden Garden, bai lunch, bai almorsá. Bo kuminda, bo special te merdia na Eden Garden. De ku seis or di atardi nos ta habri pa e pueblo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Bo ta ke hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon. Pa fin di aña bo ta delegá nèchi asina aki? Awel, no ta problema. Bai na Hardcore bai train. Bai Hardcore sinku or di mardugá nan ta habri te ku dies or djanochi i bira miembro awe i tene bo kurpa den kondishon. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo. Asina ta ku abo tambe buska bo karchi bingo. Dies wega, dies ganadó. Yen di kos mas rònt di e wega ku ta nifiká premio pa hungadó i ganadó. Esei ta ku Bingo Aruba. Yama nan si bo ke pa nan deliver e ticket pa bo na seis 99 99 dies kuater. Esei ta ku Bingo Aruba. Tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Aruba su serbes ta serbes Balashi. P'esei, Saborea bo serbes Balashi den temporada di Mundial i tambe chill. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto di tur momento ta ku Pringles, sabore'é, sabroso. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Tambe kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota. Freskis pa e pushi, Dog Chow pa e kachó i Puppy Chow. Esei ta e kumindanan di Purina ku ta e mihó pa bo maskota. Prolift tambe ta ei pa bo. Prolift, sí, forkliften i pallet jack electric i tambe manual. I esei ta e pallet jacknan i e forkliftennan di koriente, electric, gas, gasolin, diesel. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi nan i hasié na un laboratorio. Akreditá! I esei ta laboratorio familiar. Chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei nos ta hasi pa bo na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal di Seaport Casino. E casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Kòrda ariba Molen ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta Molen. Pafó tin un trùk kaminda bo ta saboriá bo kuminda promé ku bo bai kas den oranan di mardugá. Footfit, Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta na Birkenstock Store bo ta haya nan. Sí, Birkenstock Store riba LG. Smith Boulevard. E Birkenstock, Caprice, bo ta haya Hush Puppies, tur esakinan bo ta haya nan na Footfit, Birkenstock, schuin tegenover di Citgo Boulevard. I tambe den Dòkter Henriquezstraat bo ta haya Backstage pa asina nan kòrta bo huñanan, tene bo pianan limpi. Dede di man i dedenan di pia, manicure i pedicure. La Moderna pa cus di pueblo. Paña pa henter famia, shownan. I awor aki cu tin graduation, muchanan ta bay prepara pa e pa e e examen cu nan ta bay haya, of e diploma, e graduacion. E ora ey laga nan ta bon bisti cu pañanan di La Moderna pa e dia importante aki pa ricibi nan diploma. Esey bo ta bay na La Moderna y bo ta haya ademas di paña, camisa, nechi, carson pa bo yu ta bon representa dia di graduacion, bo ta haya tambe sapatonan cu tambe ta fit ke paña nechi nechi pa nan luci. Bay bishita nan aya na La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Island Finance, bo ta preparando pa un biahe? Awel, un ta problema, shon. Island Finance ta ei pa bo. Un prestamo completo ta loke nos tin pa bo. Pa asina bo haci cada dia di bo bida uno mas agradabel y dushi. Cu un fiansa, un un prestamo pa bo haci un biahe of haci un trabou of cumpra algo cu tanto bo kier. Esei ta ku Island Finance ku e préstamo. Cool Squad, San Nicolas, ambiente total. Esei ta loke tin aya na Cool Squad ku e benta di e airconan na 599 florin. Un Mundial Sale. Mundial Sale ta loke nan tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bo tin ku probechá paso airco na 599 florin bo no ta haye ningun kaminda. Tambe. Wing Tun Home Center ta keda na akinan mes na na bani Top Car, ok, Rudolf Arendstraat, einan e ta keda, anto nan ta warda riba bo pasobra nos tin tur e mueblesnan ku abo tin mester pa bo kas, tur muebles pa bo kas, tur weya pa bar, restaurant, pa bo restaurant i tambe pa bo kushina na kas, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida, kortina di baño, I tambe kosnan pa bunita pa pone den baño, e prullenbak i hopi kos mas nos tin pa ofresé. Kashi pa kushina, kashi pa baño, kama di diferente size, tur ta obtenibel aya na Wingtun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. San Nicolas, esei ta Cool Squad. Na San Nicolas e ta keda i nan ta warda ariba bo na Cool Squad na San Nicolas. E kaminda bo ta haya bo airco nobo nobo. Bai buska bo airco na Cool Squad na San Nicolas un biaha mas no lubida riba e Mundial Sale. Candle Oil, e miho azeta, e boter kora, tapa preto den tur supermarket tin Candle Oil pa bo. Azeta pa motor di auto, motor di boto, buska di bo den kualke supermarket e miho azeta. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo, cumpr'e eynan. Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. All to Car ta warda bo tambe. All to Car, All to Car ta warda bo. Ku e outonan ku abo semper a soña kuné pero nunka bo por a kumpra. Awel awor aki n'e preisen ku nan tin i ku e finansiamentu ku nan ta duna bo, bo ta haya bo outo nobo nobo na All to Car awe. Bai All to Car buska bo outo nobo. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Kampion. Na Kampion Self Service tin piská, tin pikuda, tin mulato, tin pargo, tin piská kòrá di plato, tin filèt di piská. Bai purá bai buska bo piská aya na Kampion Self Service ku ta warda riba bo den Dòkter Henriquezstraat, 582 41 15. Tambe na Kampion bo ta haya siboyo pika temperá. Bo ta haya banana tambe bo por saboriá ku e piská. Tur tei, yega mesora na Kampion. I e frionan krioyo, frionan di lechi, tambe tei. Hopi dushi, diferente sabor, di piña colada, di pistacho, di pinda, di grape, di strawberry. Bin buska di bo na Kampion Self Service. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi, smoke detector. Nos ta instala tur cos pa bo den bo cas i den bo negoshi i nos tin e patruyanan cu ta yega mesora ora cu algo sosode. Koiman! Koiman t'ei ku tur material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó. Bin Koiman i si bo plaka kaba ku bo den pito final di loke ta e asunto, loke ta bo kas ku bo ta den konstrukshon, bin seka nos. Nos ta finansiá bo material. Nos tin e K-Finance tambe ku ta kla pa yuda tur hende yega na nan resto di material pa nan kaba ku nan kas. Esei ta na Koiman ku ta warda ariba bo. Restaurantnan di Wine and Dine t'ei pa bo. Kòrda bon, restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar, babou di kura di airport. Sigui bin abou. Pasa kina ke pasa aki. Café de Plaza tambe. I tambe bandi di hotel bo ta haya otro restaurantnan di Wine and Dine ku ta Salt and Pepper. Bo tin Tango, Fishes and More, Sopranos i banda di lama bo ta haya di Curari i tambe Mumba ku tin desayuno, lunch, dinner, tur kos pa bo. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec tambe ta ei pa bo, kòrda bon. Airtec tin e airco, e ta keda, kòrda bon, ku gri te airco di World Cup Special. Nos tine pa bo na Airtec. E ta keda na Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Yega bin buska bo airco den prijsnan di mundial ku ta un World Cup Special, special di mundial. Apex na Barcadera tin bloki paver santo. Nan tin klinkers, tur kos pa bo y nos ta deliver pa bo tambe. Cement empaketá na Aruba fresco fresco ta di Apex. Tambe Post Aruba NV. E servicio corporativo pa bo compania di curir y bode ta di Post Aruba NV. Bo tin un negoshi, bo ke tin dolor di cabes cu bode etc. Pa entrega carta etc. Nos ta handle pa bo nechi nechi. Esei ta ku servisio di post. Post tin e servisio aki i kòrda tambe ku awor aki nan ta manda karga atrobe, paketenan atrobe pa Merka. Ya, awor ki ku un software spesial nos ta yuda bo, bo ta prepará tur kos i bo ta yega Entrega bo paki y e paki ta sali pa Merca. Blossoms Restaurant, e restaurant dushi pa come asina aki. Bo dilanti nan ta cushina. Si, sabroso. Bo ta haya bo salmon, bo ta haya shrimps, bo ta haya steak, bo ta haya galiña, aros prepara bo dilanti, berdura, completo completo. Esey ta Blossoms Restaurant cu ta warda ariba bo. Un seis cinco, e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, Yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seis sinku di Forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei yama 741 4810, 741 4810 i Nan ta bin atendé ku bo dak di kas, dak di negoshi i nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur tipo di dak i tur kos ku tin di haber ku dak. Tambe e trabounan di konstrukshon, renobashon etc. Nos por yuda bo kuné tambe ku e trabounan di A to Z. 741 4810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa nos tereno, basha edifisio abou, pero tambe nos ta bende santo ku piedra, e kalichi mix. Sí, caliche mix, nos tin unwash mix stone, nos ta bende bo tambe granite stone, tur esaki ta parti di e servicio cu nos tin pa bo cu Atco su base course, materialnan aproba pa trabounan na Aruba. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba, ora bon cu nan tin pa bo. Ordeners, pen, potlood, markers, neat machines, tur loke abo tin mester, nos tin pa bo aya na Office Systems Aruba. Office Systems Aruba ta warda ariba abo. Bin bishita nos, nos t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba ku tur material di oficina y nos ta bende bo tambe e stoel di sit on desk ku tambe ta warda riba bo y tambe lessenaar si abo tin mester. Nachi Ko ta sigura bo auto, bo vehiculo. Sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di entiero, seguro di bida i seguro di biahe. Tur esei ta optenibel na Nagico. Uno nuebe uno ta e number di emergensia si algo sosodé ku bo riba kaminda, nan ta bin yuda bo mesora. No lubidá, ariba e kampaña ku Ketu Bai ta on, Herbenan Chikito, Impakto Grandi pronto lo saka e ganadónan tambe. Carquest ta keda na Piedra Plat, e ta keda na Piedra Plat, anto nan ta habrí pa bende bo tapijt pa auto, kos pa laba auto, tapa di wiel, wiper i tur loke abo tin mester pa bo auto ta kompleto. Esei ta aya na Carquest ku ta keda na Piedra Plat. Nos ta bende bateria, nos ta bende taira, nos ta bende piesa pa auto, nos ta manda ordo piesa tambe pa bo, no tin problema, tur esei na Carquest. 24/7 Packages, Akinan ta kaminda ku abo por bishitá pariba di Wendy's Boulevard, pa asina bo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bo mester un ticket, awel 24/7 Packages ta kla pa yuda abo awe mes ku e servisio ku nan tin di bende bo ticket pa bo bai biaha. Bishitá nos, nos ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Ecogas tin e bòter di gas chikito. Nos ta duna servisio tantu na Tanki Flip komo tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresko. Pasa na e drive thru, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. I atrobe, kampion ta warda bo, bai buska bo piská te ku tres or, buska bo frio pa bo saboriá, bai ku un kantidat di frio pa bo saboriá mientras bo ta mira e futbòl ku ta kuminsá kuator. Yuca Restaurant ta keda patras di Royal Plaza. Ey, gani come dushi, e ta un Caribbean Seafood and Grill, dushi cuminda, bon pa bo saboria y nan ta warda ariba bo. Pasa na Yuca Restaurant den Havenstraat. Si, bay probecha y saboria di e rey di e rijsttafel tambe cu tin na Betam Bali cu tambe ta keda patras di Royal Plaza. Dos restaurant completo pa bo pasa saboria bo cuminda Awe. Laga nos ranka sali ku hopi informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba, pero un dje konan ku mas a sakudí e region aki i a dal nos pais bisiña, Venezuela, tabata e teremoto. Un temblor ku te awor aki ta lagando hopi morto atras. I ta kosnan ku a laga un aeropuerto tambe, un aeropuerto prinsipal di Venezuela tambe, Den un desaster ayera ora cu esaki despues di seis ora tardi e temblor aki a tuma lugar. Patrick feliz Dos merdia. bia. Dos terremoto. Dos terremoto tras di otro. Bon tardi, ata nos kita nos informenan pa awe ku nos ta dia 25 di juni 2026. Awe, ay, for di ayera, um, Aruba, tur e isla ki banda den preparashon total, paso awe e Ekipo nashonal di Kòrsou ta defendé su mes kontra Ivory Coast na Merka i tur hende ta pendiente pa e wega, pero ayera den ora di tardi lat anochi nos haña nos konfrontá ku un notisia tristu dikon tambe pasobra no solamente dos motibu nos ta hopi serka i Aruba un dado momento a a teme ku si por tin un tsunami òf algu ta bai bin serka nos, danki Dios nada di esei a sosodé, pero tambe e komunidat mas grandi despues di Rubiano biba na Aruba ta precisamente Venezolanonan ku a bin buska un mihor porvenir aki na Aruba. Nan a haña nan mes konfrontá ku famia, nan kas, prima, amigunan, etcetera ku a haña nan den un situashon Inesperá. Niun hende no spera esaki, pues aki ta naturalesa, un teremoto di shete punto sinku grado riba skala di Richter, despues shete punto un, dus dos tras di otro, ku ta tin hopi konsekuensia hopi grave te ku awe mainta trempan shete ora i mei prome ku tur hende a inklusive yega trabou, minister presidente a yama un konferensia di prensa kaminda huntu ku Alto mando policial, pero tambe esnan di crisis management, seguridad nacional a atende e e punto aki y Speed tabata presente pa papia cu Minister President. Kico ta su tema mas o menos? Bon, mas tanto el a el a papia ariba e e paso Den un situacion manera esaki y den un pais asina cerca, semper y cuando bo bo por haya hendenan cu di Aruba of Hulandesnan cu por ta envolvi den e e situacionnan cu mester di yudansa. Y si tin hendenan perdi tambe ta pidi famianan si nan no tin comunicacion cu nan ser keri pa por fabor. pone bon atenshon i yama sierto numbernan pa bati alarma òf si bo mester di yudansa, si bo ta e bounan bai abo den un situashon fastioso pa motibu di e teremoto aki, bo tin manera pa yega na asistensia òf yudansa. Na Aruba tin dos number ku nan a laga i tambe no solamente na Aruba pero tambe na Venezuela mes na embahada hulandes tambe tin forma ku abo por tuma kontakto ku nan pa asina segun mi nos tine tambe kinan lo a si nos tine kinan e numbernan ku bo por yama un biaha mas a ta pidi nos pa keda ripiti e numbernan mas ku por pasobra ku pa ripiti e numbernan Si, e numbernan, si, pero mi kier bo pone riba screen tambe, pasobra esei tambe tin. Mi kier bo pone riba screen tambe. E makinan, akinan mi ta manda pa bo awor aki, pa bo por pone riba pantaya, pa hendenan tambe wak esaki, mientras ku nos ta anunsia nan, menshoná nan, e numbernan ku por yama na e momentonan aki pa si bo tin un hende perdí of si bo no tin komunikashon ku un persona ku ta na Venezuela, bo ta di Aruba i e persona aki ta na Venezuela, e tin un sea nashonalidat hulandes of ta un residente di Aruba, pero na e momentonan aki e ta na Venezuela, bo por yama, tuma kontakto ku CMO, ku ta Crisis Management Office, na 588 0100, 588 0100, of tambe Directie Buitenlandse Betrekking na 583 4705, tambe na Embahada Hulandes na Caracas ku ta plus 58 2122 76 9300. E numernan ta riba pantaya na momentonan aki, libremente bo por wak nan i asina bo tambe por si tin un hende di bo djaki bou, un ser kerí, un rubiano òf un hulandes Of un residente di Aruba cu ta e bounan y cu a haya su mes den un situacion y bo no tin comunicacion cune of e ta e bou y e no tin manera e tin un situacion pa cu e teremoto a pasa den un tragedia aki por tuma contacto cu e numbernan aki mesora pa asina bo haya e yudansa necesario. Pero un rato si. Tin informacion cu tin Rubiano pega? Ainda no. Ainda. Hoy Maiteo e ainda Prome Minister Mike Eman a bisa cu nan no tin ningun, e ta tin contacto cu embahada. Y, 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 y no tin awor aki, no tin ningun, ningun, ningun situacion cu cualkier Arubiano of Hulandes cu lo por ta victima. Pero e di, tin, tin hopi escombro, ke men lugarnan a cay den otro, amo mak mey esun, a bay esun di Haiti, ta dura dias pa bo logra hala tur escombro pa wak si bou di esaki, bou di escombronan aki tin hende. Si un edificio completo bia bou di varios piso, di anochi pa mainta bo por hala, hala tur e konan aki. Y tin biaha bo ta topa cu hendenan bibo ainda bou di escombronan aki, of bo ta haya hendenan tambe cu ya no ta duna señal di bida y hasta despues di tres dia, dos tres dia, nan ta den un estado di descomposicion. E ta un situacion fastioso, e hendenan e ta bay tin momentonan dificil cu Venezuela lo por pasa den pa motibo di e situacion aki. Tin edificionan cu ya caba despues di e teremoto aki no ta sirbi mas, nan a keda riba pia, pero nan ta toegescheur, bo no por haci uso di nan mas. Otronan ta kai den otro manera esun aki ku bo ta mirando imágennan. Tur esaki ta imágennan ku nos ta tresiendo pa bo. Pero Delcy Rodriguez, ku ta e presidenta enkargada na e momentonan aki despues ku nan a bai ku Nicolas Maduro, e ta esun ku a tuma over, e ta e presidenta enkargá i durante e situashon na Venezuela el a duna un deklarashon tambe di loke tabata pasando I asina tur hende por tin un bista kompleto riba e situashon real. Esaki ta un deklarashon hasí segun mi awe durante oranan di dia. Muy buenas noches. Acabamos de culminar una primera reunión de instalación del Estado Mayor para la atención de la tragedia que ha provocado dos terremotos consecutivos de alta magnitud. Hemos estado revisando las primeras tareas con un objetivo central y esencial, salvar vidas. Nuestro trabajo de las autoridades del sistema de emergencia nacional, del sistema de protección civil, es vamos al rescate de aquellas personas que están tapiadas por los edificios o por las viviendas que colapsaron. En las próximas horas estaremos recibiendo rescatistas de países que ya se han comunicado con nuestro gobierno. Quiero agradecer al presidente Donald Trump, y a su gobierno que ha estado en contacto permanente con el gobierno venezolano, con todas nuestras autoridades, brindando apoyo, solidaridad y en las primeras horas estaremos recibiendo rescatistas. Igualmente recibiremos rescatistas de República Dominicana, como se lo agradecí en llamada telefónica a su presidente Luis Abinader. Igualmente tuve una conversación telefónica con el presidente de El Salvador, Nayib Bukele, quien también estará enviando muy temprano una brigada de rescatistas. Igualmente con México hemos tenido contacto para recibir rescatistas en esta área en la cual son muy experimentados. Igualmente he sostenido contacto con el gobierno de Qatar, quien ya está preparando una brigada de rescatistas que llegarán mañana a Venezuela. Debo informar que el estado más afectado por este inédito fenómeno sísmico es el estado La Guaira. Hay decenas de edificios colapsados y estamos en este momento en labores muy arduas de rescate para salvar las vidas que Dios nos permita salvar. Igualmente quiero decir que es una verdadera tragedia. Desde acá, nuestro mensaje de solidaridad y a aquellas familias que han perdido seres queridos, ratificarles nuestras condolencias, nuestro acompañamiento en estas horas tan duras. Podemos decir que el estado de La Guaira es una verdadera tragedia y se convierte en una zona de desastre. Igualmente, hemos también recibido manifestación de apoyo para envío de ayuda humanitaria por parte del gobierno de la República Popular China. El presidente de Brasil, Lula da Silva, igualmente ha ofrecido todo el apoyo. Países del Caribe como Antigua y Barbuda, Belice, Santa Lucía, Dominica, han ofrecido de igual manera su apoyo. A esta hora tenemos reportes de 32 fallecidos, sin contar aún con las cifras que pueda arrojar el estado de La Guaira, y más de 700 heridos que hemos estado recibiendo en emergencia, tanto de hospitales públicos como de centros de salud privados. Igualmente, quiero recordar a la población la plataforma VENAP, que nos informen si ha sido afectada su vivienda o si tiene personas familiares o amigos desaparecidos. Y quiero reiterar de igual manera la suspensión de las clases y de actividades que no son esenciales a servicios públicos. De igual manera, queremos informar que están dispuestos hoteles y refugios para aquellas personas o que perdieron viviendas o que las infraestructuras de su vivienda fueron amenazadas en su integridad por estos sismos contiguos. Yo les pido que actuemos en unión nacional, con calma, y que sepamos que unidos vamos a superar esta tragedia. Una tragedia que hoy enluta a muchas familias venezolanas, pero que también Venezuela está recibiendo el amor de los pueblos del mundo. Gracias, gracias a quienes han tendido su mano a nuestro país. Yo pido a Dios que nos ilumine y que nos siga protegiendo y que toda Venezuela reciba ese manto protector y las oraciones. Pido a todas las iglesias de Venezuela, a todas las corrientes de fe, que nos unamos en una sola oración por la protección de nuestro pueblo. Muchísimas gracias. Presidente di Venezuela, señora Delcy Rodríguez, un situacion hopi serio, mi a caba papia cu mi amigo Nelson Rodríguez di Venezuela, e ta na Caracas, y el a bisa mi amigo impresionante. Nan mes tin por lo menos un empleado cu nan no por hañ'é, nan no tin contacto cune, y awe Venezuela lanta cu un realidad Facioso. Un realidad caminda mester wak ken t'ey, ken no t'ey, ken ta contesta, ken a perde cas, ken a perde edificio. Hopi nerviosismo, e pais ta den un panico y tur hende ta pendiente riba, por ehempel, señor Rubio di Merca a anuncia cu Merca ta bay manda ayudo. Hulanda tambe menshoná ku ayudo ta bai den nan direkshon. Tur pais ta kla pa duna un man na Venezuela. Venezuela mester un, sa, ta manda un rekonstrukshon, Speed. No, e lugarnan aki ta hopi, hopi, sema bisa wor ei. Ante bisa mi aeropuerto bai full plat. E aeropuerto, ma mira videonan fi den, ora ku e hendenan ta paden, bo sa tin hende ta graba, ainda e temblor ta on, i ami ta wak ku nan no ta ni fin di sali for di e lugar, pasobra esaki ta e peliger. Ora un temblor dal, bo tin ku buska manera di sali for di e lugar, pasobra e lugar por basha riba bo. Esei ta loke a pasa na Venezuela, esei ta loke tambe mi a wak na Haiti tambe, ta un desaster, na kòrda bo na Haiti tin riba 200,000 morto. 12,000 morto, no ta tin kaminda pa dera hende, nan a traha un buraku grandi i eiden nan tabata benta hende i tapa nan. Ke men asina la bai aya na na Haiti. I akinan bo ta wak esun aeropuerto den pleno temblor, e e danki Dios ku e lugar no a kai den otro i ku hendenan a muri, pero e desastre ku ta atras na e aeropuerto tabata hopi. Kinan bo bo wak e manera ki ta nara riba TikTok, wak kon e desastre ku tin na aeropuerto. Un aeropuerto asina aki ta bai dura lunas promé ku nan por aktiv'é atrobe. I segun mi ta aeropuerto prinsipal di Venezuela. E internashonal. Ke men akinan bo por mira ku e ta. E ta porta di entrada di Venezuela. Probablemente e pista tambe lo keda tur destruí. Esei ke men hendenan ku mester hasi. Mi a papia ku mi ta na papia ku hendenan di un kompania di ku ta bende ticket awe i mi por a mira kon yamada ta drenta i kon nan mester kanselá Buelonan pa Venezuela pasobra no tin luga pa avion baha, por ehempel na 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 La Guaira. Na y kinan bo ta wak edificionan por ehempel como a bisa bo tambe cu e temblamento aki, e teremoto cu tabata tin, e temblor cu tabata tin ta practicamente desarma full un edificio manera bo por mira aki. Un edificio asina aki Práktikamente no por wòrdu usá mas. Anto e ora ei bo tin ku bai bash'é ful abou promé ku bo pa evitá ku e lugá aki ta swak i por kai den otro i kousa daño na hende. Hendenan ta kore, esaki ta den aeropuerto, hendenan ta kore etcetera den den sentronan komersial, den aeropuerto mes di Maiquetía, bo wak kon nan ta kore. Pues e tabata un momento di hopi Hopi El a susto. paralisa mundo, Speed. Abigail era ki ora? Seis or? Seis or. Net un rato despues, A ma mi- kabi baha e, e temblor a dal. Mi ta So, mira- telefon kosa bira cayente, paso un koko no sa pasa, un koko inusual. Hopi inusual, Venezuela, ke men. No, pero un koko un- no I sa no sa- pasa. i a mi E ta- hendenan riba telefon a kumsa haya yen di mensahe. Mensahe di Un tsunami, alerta. alerta. Ami tabata na kas ta mirando e wega di Brazil. I di repente mi telefon ta kumsa haña mensahe, hende ta kumsa yama mi. I mi ta mira e narador na Telemundo ta anuncia cu tin un breaking news, un boletin extra cu nan ta yando informe cu Venezuela ta riba bou, etcetera. Y e ora mi a cuminsa yama algun amigo venezolano na Aruba y nan ta bisa mi, Patrick, nan mes no tin confirmacion pero nan sa cu tin problema grandi, teremoto, lugarnan cay den otro. Y asina bo ta mira cu henter e animo na Aruba tambe ta bay ta cambiando. Pasobra Aruba ta meimei di un celebracion, un fiesta pa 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 loke ta e wega di di awe. Imagina bo cu gobierno duna liber for di tres ora di tardi pa pa ambtenaren por bay mira wega di futbol. Na Demp semper nan ta hacia miho cu gobierno, nan a cera dos ora caba, ke men a a coge un ora extra. Mientras nos mira cu Aruba Bank tambe a anuncia cu ta cera tres ora tardi, asina mas negoshonan tambe ta den full e ambiente di futbol, pero esaki, claro, e ta, e ta, e ta mengua e e situacion. Pasobra na momento cu bo tin bida di hende y hopi, y hopi desaster atras, Daño grandi. naturalmente e ta kita tur e ambiente, e ta kita e smaak, pero E hopi trabou tin ta tumando lugar na Venezuela. Prácticamente awor aki pa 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 loke ta na Venezuela e situacion di mundial a gewoon bai full. Naturalmente awor ki yen pais ta buscando manera di yuda, Aruba tambe ta cla pa saca un man pa e situacion cu tin. Awe. Minister Presidente a habri e frontera bek. A habri frontera solamente pa yudansa humanitario. Avionnan ku mester baha òf mester sali òf hasi uso di nos aeropuerto pa entre Aruba ku Venezuela pa yudansa humanitario, Ok, no nos ta turismo habri. ainda. No pa nada di turismo ni nada. E intenshon tabata pa habié promé di ògùstùs. Ògùstùs. Naturalmente nan ta tin algun kos pa hasi, pero mi no sa kon leu ku e situashon aki e lo bai sosodé, si lo habi promé o habi despues, mi no sa. Pero per direct a habri aeropuerto pasobra e pista na Venezuela ta esun Afecta. principal ta afecta. E ora probablemente nan lo tin cu busca e paisnan den rond cu ta mas cerca y Aruba ta eynan mes dilanti di di Venezuela. Nos ta nos ta e isla mas cerca. di Venezuela, mas serka ku Kòrsou. Ayera den avion mi tabata mi tabata riba e pantaya mi tabata zoom Javier pa mi wak e e direkshon ku nos ta koi i ora mi a sinta analisá Aruba ta e isla den Karibe Hulandes mas serka di Venezuela. Esun di mas serka. I probablemente. Rolly Besliek bo bisa bo. E bo bisa bo, el a land'é. El a land'é, JP. Anto e ora ei e chèns ta grandi ku nan lo por hasi uso i esei Prome Minister a anunsiá ku nan ta habri e espasio aéreo per dirèkt pa yudansa humanitario. Ke men si tin un avion ku mester baha ku ku ekiponan, ku material pa Venezuela etcetera i Por ehempel, si un avion militar di Hulanda, un avion militar di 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 Merca of algo of yudansa mester baha y cu mañan e mester sali cu un avion, cu un barco, direccion barco militar of whatever pa Venezuela pa yuda, e aeropuerto di Aruba ta habri p'esey. Aeropuerto di Aruba ta habri p'esey Y asina nan por sa cu man tambe yuda den e situacion dificil cu Venezuela ta pasando. Algo cu ningun, ningun, ningun pais ta desea, ningun hende ta desea. Akinan bo ta perde bo ser keri, bo ta perde bo famia, bo ta perde tur loke bo tin na momento cu un situacion asina aki toca bo. Na momento cu un teremoto, un temblor toca bo. Wak cu dificil cu ta bon bon, wak kico ta awe. Probablemente tin hendenan ainda den e lugar aki cu no por sali. Na embahada, na embahada di Hulanda na Caracas, na e pis 12, nan tin nan oficina. Anto e temblor a dal na momento cu nan tabata den oficina ainda. Y nan no por a baha cu lift. Nan mester a baha den e trapi cu e trapi di emergencia. Y esey ta loke sucede. Pero awe mainta nos haya yamada tambe directo for di consulado venezolano. Nos haya yamada directo for di e consulado venezolano pa caminda cu nan a pidi nos presencia di 24 ora pa por fabor si nos por yega urgente y nan pasobra e consulado e consul di Venezuela na Aruba kier a tambe duna un declaracion riba loke ta e situacion cu tabata andando aya na Venezuela. Awe mainta gobierno di Aruba, fi seis ora di mainta caba, marduga, Prome Minister tin diferente contacto cu diferente persona, entre otro cu consulado Venezolano tambe, ta tin conference callnan na mes momento mainta trempan seis or cu diferente departamentonan pafo di Aruba tambe, por ehempel cu Guardacosta y otronan consul di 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 Hulanda na Caracas, tur esey tabata hunto cu CMO, Departamento di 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 Relaciones Exterior, tambe Cuerpo Policial, tur tabata presente den e reunionnan aki mainta trempan prome cu Prome Minister sali duna un declaracion. Laga nos scucha un rato e consul Venezolano na Aruba dunando tambe algun informacion importante pa e comunidad di Aruba. Muy buenos días, bueno, gracias por, por, este, por este espacio. Eh, sí, bueno, efectivamente, el día de ayer a las seis y seis de la tarde eh, se produjeron en Venezuela eh, dos terremotos de manera simultánea, uno de 7.2, continuamente uno de 7.5 y esto pues eh, trajo un, un devastador eh, saldo de, de, muchas, de, de muchas infraestructuras, de desaparecidos. Hasta la fecha pues no, no podemos manejar eh, algunas cifras eh, concretas porque estamos en, en está en, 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 en salvamento y, y, y rescate, en, la, en las labores de salvamento y rescate y por lo tanto no, no podemos pues determinar exactamente eh, la magnitud de, de las pérdidas humanas, de, de, la, de las personas que todavía tenemos que rescatar. Eh, esta mañana pues desde, desde tempranas horas hemos estado siguiendo, pues la presidenta encargada Delcy Rodríguez ha estado muy al tanto y y llevando pues información con referencia a todo lo que está lo que estamos eh, viviendo en Venezuela y cómo se está manejando toda la eh, el rescate y salvamento de, de las vidas actualmente. Eh, también pues hemos recibido temprano en la mañana llamada del primer ministro Mayeman agradeciendo pues su solidaridad, eh, su apoyo hacia todo esto que estamos viviendo, esta tragedia que se está viviendo en Venezuela. Eh, también el gobierno de Venezuela Venezuela ha recibido ayuda desde tempranas horas de que sucedió la tragedia del gobierno de los Estados Unidos, de gobiernos como España, eh, México, El Salvador, em, República Dominicana, eh, China, Rusia, em, el Reino de los Países Bajos, que próximamente va, va, va a llevar una, una comisión de, de ayuda y rescate para, para nuestra, nuestro pueblo en Venezuela. Eh, ¿Se ha gestionado alguna ayuda humanitaria, verdad, para las personas que eh, son perjudicadas en esta tragedia? Eh, bueno, eh, realmente el tema de las ayudas humanitarias, por supuesto, lo más seguro sí se va a requerir, sí se va a necesitar, porque, pero hasta tanto no se levanten la labor de, de búsqueda y rescate, pues no podemos hablar de, de alguna ayuda humanitaria. Seguro la vamos a necesitar, puesto hay muchos eh, ciudadanos eh, que van a quedar en condiciones vulnerables y que probablemente sí la vayan a requerir. Y una de las cosas que, que nos manifestó el primer ministro era eh, la, la colaboración de, sobre el particular para si se van a abrir el espacio aéreo de forma humanitaria para poder llegar. Pienso que debemos eh, eh, tratar de organizar las cosas de manera que podamos tener una excelente logística y pueda llegar a su destino si se va a requerir o no, o si se va a hacer o no algún tipo de ayuda humanitaria para los afectados de esta tragedia. Ok, eh, la comunidad venezolana, si quieren aportar, quieren ayudar, ¿cómo se puede hacer? Bueno, eh, podemos eh, tratar de organizarnos, de, de, esperar un poco, vuelvo y repito, que se termine la, la, las labores de búsqueda y rescate para poder determinar qué vamos a hacer con estas ayudas. Serán bienvenidas, por supuesto, pero debemos buscar un, hacer una logística para ello y que no se pierda pues en el camino. Shonan esei ta pues nos colega Vicky cu ta haciendo un reportahe hunto cu e consul venezolano staciona na Aruba y ta haciendo informacion. Un biaha mas e yudansa nos aeropuerto ta habri pa yudansa humanitario atrobe. Por ehempel mirando cu Aruba ta e pais mas cerca di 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 Caribe Hulandes pa cu Venezuela si cu helicopter tur rato bo ta yega pues si mester yega yudansa djafo cu helicopter tambe bo por sake Barco con cu ke pa yega na e destino y yudansa cu mester of tur loke materialnan cu nan mester sea remedi sea yudansa loke nan mester pa yega mesora. Amo a pasa den no a wak a pasa den no ma make mei e situacion despues di temblor na Haiti keremi esun di Haiti tabata hopi grandi tambe e tempo ey bo mes sa Haiti ya caba ta un pais pober un pais dificil y hende no tin ni awa y bo tin bia bo no sa Abo ku ta biba bon di bia bo ta spanta ora bo mira e desaster ku ta keda atras den un despues di un temblor. Kaminda hende no tin awa Patrick, heridanan, nos a saka teamnan mediko for di Aruba pa yuda Cruz Cora un ròl e tempu ei. Hopi kos a sosodé. Pero nos ta bai keda pendiente, aki rato nos ta bai tin tambe Prome Minister Mike Eman, nos ta bai tin Ramon Arnhem ku ta Alto Komisario di Polis i tambe Rino Hermans ku ta persona na kabes di CMO. Crisis Management Office ariba e asuntonan di Venezuela. Tur esei djis aki rato. Mientras tanto nos ta bai merku rato pasobra e ambiente di mundial ta kontinuá aya pasobra Kòrsou ta bai hunga awe i nos tur ta den ambiente di Blue Wave. Mark Benson tambe ta e abou pará ku su bandera. El a laga traha un shirt spesial ku tur emblemanan nesesario pa loke ta e wega di futbòl awe. E ku Patrick no por haña su size pero Nan a logra un shirt si, pa asina nan bisti awe, pa asina ta den e ambiente di futbol. Adelante Mark Benson for di Philadelphia. Bon tardi, Patrick. Mark, tur kos tabata bon te awor ei. Tur kos tabata bon te awor ei. Por skucha mi rato, tur kos tabata bon te awor ei. Stand by un rato, stand by un rato, Mark. Stand by, bisa Gley, bai suave ku e kamera, prepará bo, un solo prepará pa ora bo ranka sali, e señal no vries for di Philadelphia. Prepará bo, stand by, stand by, no move hopi. Adelante Mark Benson un biaha mas pa nos reportahe for di Merca. Nos ta aki Mark, dal bai, adelante. Bon, bon tardi Patrick ku Speed un bia mas aki for di Philadelphia na unda ku awe ta e gran dia ku tur hende ta sperando i naturalmente ayera tabata tin un bonita presentashon tambe di Caribe aki na Philadelphia na unda ku e kantante Rey a presenta den e Fan Festival di Philadelphia y ora cu nos tabata eynan cu yen di fans nos a dicidi puntra e fanaticonan pa nan duna nos nan proyeccion di e wega di awe. Hey, ta un pregunta clave. No mester gana, un pa nada mes ta bon. Kòrsou ta gana 2-0 kontra di Ivory Coast. Prepará pa round of 32. Kiko ta e pronóstiko di e skor? Skor ta un nada pa Kòrsou. Nos no a bin pa partisipá, nos a bin pa gana. 2-0 pa Kòrsou. Awo! Normal. Dos nada pa Kòrsou. Viktoria pa Kòrsou, no por traha mi kuantu. Nos a pèrdè promé wega, empatá di dos wega, naturalmente nos tin ku gana. Ta den sekuensia ta bai, pero regardless, hey, tene chekeleke, yeah, te na Philadelphia kikamen. Nos ta gana gana si. Sigui move. Kaba. Kiko ta bo pronóstiko di e skor di e wega? Nos ta gana. Kuantu? Uno sero. Uno sero. Pronóstiko di e skor ta tres un pa Kòrsou. Kòrsou dies sero. Esei tabata algun di e proyekshonnan i nos mester bisa ku pues ku tur hende ku nos a puntra nos. E señal ta bolbe kai un biaha mas for di Merca na momento si biaha nan tin cu para keto keto lami wak un rato si ta bin bek lami wak un rato stand by pa nos haya e ciere di Mark Benson mester djis para keto un rato no move camera hopi pasobra si bo move camera hopi bo señal ta bay djis para keto un rato y ranca sali un biaha mas cu e final di e reportahe aki adelante Mark Benson. Bon, Patrick cu Speed, manera cu nos a bisa, locual tabata remarcabel tabata un di e contestanan cu e señor a bisa cu prome wega nos a perde, di dos wega a keda empate y ta un cos so falta cu ta pa gana. Dus esey ta e mindset cu nos ta bay p'e. Na e momentonan aki nos ta bayendo pa Marconi Plaza na unda cu ta bay tin un fan walk. Akinan ta wordo pidi pa tur e fanaticonan di Corsou topa y lo bay cana for di eynan pa bay e stadion, mas o menos un mey ora. Mi ta kere ku nos lo logra pa manda algun imágen for di einan tambe pa nos por mira e masa blou kanando pa stadion. Ta programá pa yega stadion e ora dos or i mei, pa asina e drenta i kuator e wega tuma lugá. Loke ta bunita tambe ta kinan ku awe, por ehèmpel, ku nos ta tin e t-shirt bistí ku hopi merikano ta rekonosé e unifòrm i ta bisa nos, Hey, Curaçao, success! Dus esei ta hopi bunita kon E hendenan pues ku kisas no ta muchu interesá direktamente den futbòl. Laga nos bin un rato bek ke men e ambiente ta on aya na Philadelphia y nos y Mark Benson no ta solamente ta para no ta den su shirt pero ta para cu su bandera tambe pa asina e mira e wega di futbol. Mientras tanto mi kier a bisa bo. Referee lo fluit e wega cuatro ora we tardi, pero bo no lubida di pasa n'e Cash and Carry, e Cash and Carry di Tropical Bottling riba Eddie Smith Boulevard. Dikon? Pasobra bo ta kumpra dos kaha di tapa kòrá, bo ta haya bo karchi kòrá. Karchi kòrá bo ta haya. Bo ta kumpra dos kaha di chel, bo ta haya bo karchi hel. I ku e karchinan aki, bo ta sinta na e barnan Ku ta poni na momentonan aki nos ta pone, bo tin ainda? Riba pantaya, ok, bo ta kumpra dos kaha di tapa kòrá. Bo ta haña un karchi kòrá, dos kaha di chel, bo ta haña bo karchi hel den e cash and carry ku tin. Anto na e diferente barnan manera Anytime, Mangel Halto, Yen Yen, Let's Chel Café, Bushiri Karting, Urataka, Casibari, Rutsen, Arenas ta caminda cu na momento cu e gol cay, bo ta dale. Anto e bartender ta yega cerca bo. Riba hilchi halto of kon ku ta. No, tambe tin, tambe tin. Ke bucket. Ke bucket di serbes, seis serbes den e bucket. Bo ta saka bo karchi gel, bo ta haya seis serbes chill den bo bucket. Bo ta saka bo karchi kòrá, bo ta haya seis tapa kòrá den e bucket. Esei ta e ambiente ku Chel ku Balashi ta pone den temporada di mundial. I e ta full mundial. Ke men, bo ta bai kumpra bo dos kai serbes, Bo ta haya bo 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 karchi. Ok? I bo bo ta sinta den bar ta ku gosto dje wega. Bo ta un galiña ta bini ba tak tak tak. Bo ta dal e fluit, saka e karchi kòrá, e sa kaba ku e ta bini ku bo bucket di tapa kòrá pa bo òf esun di chel tambe si bo saka e karchi hel. Esei ta e ambiente ku tin ku serbes balashi i chel den momentonan aki den un ambiente total di mundial pa bo sa. Pascal nos ta bay continua pasobra Meneer Heiliger ta saca nos awe bay papia un rato ariba e Pop Up Market cu ta bay tin na San Nicolas proximamente. Djasabra. Djasabra awo e ta bay ta. Dia 27 atrobe bo por yega y haya for di mainta nuebe or te cu dos or cuminda, berdura, webo local, carni, pisca, tur cos, tur cos, tur cos. Conta nos, ruman, bo sa cu ta chikito, awe cu a crece bira grandi. Conta nos. Sí, bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Danki pa tin mi atrobe den boso programa. Bon tardi tur e siguidornan di 24 Ora y Enfoke. Sí, nos a cuminsa nuebe luna pasá, nuebe luna pasá, dia, mi ta corda e fecha mes, pero na september, fin di september, nos a cuminsa cu e prome pop-up market. Awe nos ta nuebe, e luna aki nos ta nuebe luna despues. Nos a bira den seis luna nos a bira e merkado mas grandi di Aruba. Aktualmente pa e weekend aki nos tin 64 bendedor. Dus awor aki tur luna nos tin mas ku 60 bendedor ku ta bin na e pop-up market San Nicolas. I mi tin un lista di kasi 40 hende riba waiting list. Dus nos ta pensando di amplia pero nos ta wardando un rato. Nos ke wak mas publico kuminsa yega tambe pa nos por amplia mas pasobra bo por tin shen vendors pero mester tin e publico pa e shen vendors tambe. Dus esei nos ta bezig kuné. Nos a awor aki aktualmente e ta riba kalender di ata tambe i nos ta bezig ta wak kon mas nos por hasi pa hasi pa mas grandi pa mas hende por pero e ta kanando hopi bon. Tur ultimo djasabra di luna na Plaza Lolita. Hendenan nan ta bin, nan ta kumpra, nan ta pasa un dia ameno, nos tin entertainment. El a bira manera un un dia familiar pa hendenan di enkele full Aruba, no di pariba so, di full Aruba nan ta bin. Ke men pronto boso tin ku bai usa e parking lot tambe di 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 Arubus. Otro banda, dilanti. Bon, nos mester di e parking lot awor aki pa parkeer auto, dus pero enkele kiko mi tin Caba dus mi tin un un green light pa usa e parti otro banda, dus e banda di MFA, si e doño di e tereno a bisa ta oke caba. Ok, e ora esei ta bon. Anto e e e kòrda ta kuminsá for mainta, bo por haya ademas di tur e produktonan, bo por haya ku kome for mainta. Korekto. I i te ku mèrdia tin kuminda kayente, etsetera. Konta nos un tiki riba esei. Si, nos ta kick off at nuebe or, nuebe or di mainta, bo por yega. En prinsipio ya for di ocho di Cuarenta y pico caba ya hende ta para den rij wardando e e berdura e frutanan dus ya bo por yega trempan come nos tin johnny cake nos tin hopi cu come pa breakfast nos tin esey pero henter dia dus te dos or nos tin diferente cumindanan dus e hendenan ta bin cu nan nan cumindanan cu tin pa lunch dus e cabrito stoba e oxtail e roti tur esey ta yega e cuminda crioyo. Te dos or nos tei, nos tin steel pan, e turistanan ta bin, tur luna Secrets ta manda un bus, un bus di De Palm tos yena ku turista pa nos, dus e ta bayendo hopi bon. Hopi bon, mi ta kontento pa tende esei i i i pa bo partisipá kiko ta e proseso ku bo mester pasa den? E par pa partisipá mester tuma kontakto ku mi persona. Si bo bai riba actividad punt aw semper bo ta haya evento einan, einan e email adres ku e numero di telefon e ta pará, bo por tuma kontakto ku mi. Ora bo tuma kontakto ku mi, mi tin ku hinka bo riba e waiting list. Mi no tin lugar aktualmente pa pone extra hende. I mi ta bai ègt volgens aanmelding. Dus esunnan ku ta ariba ta haya nan chèns. Si nan no por, e ora ei mi ta puntra esunnan ku ta bou di esei. Si akaso bo tin algo úniko ku ègt nos no tin, e ora ei bo ta haña un chèns di, bo sa skip the line un tiki, pero ègt e ta bai volgens e waiting list. Abo e hendenan ku ta partisipá, nan ke bin bèk tur biaha? Sí, ta p'esei el a yena, no? Nan. Ke e resultado ta bon? E resultado ta bon. Mayoria tei. Dus pa luna por ta mi ta kambia dos hende i no. No semper tampoco. Awor aki ya tin un par cu a bay vakantie e luna aki, dus mi ta tin espacio pa tres hende extra, pero nan ta ey tur luna, nan ta bin bek. Dus el a el a echt crea su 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 vaste klanten, bo pone asina. Ok. E ora e invitacion di ki ora pa ki ora pa tur hende sa y pa djasabra wonan teifa y trempan stoma bashi paso di mainta te merdia tin cuminda. Corecto, si. Dus Tin cuminda bo bay cune pa traha na cas y tin cuminda prepara bo por saborea aynan. Corecto, asina e ta. Tin tuco. Si, si. P'esei mi ke invita henter Aruba yega pariba San Nicolas dilanti postkantoor na San Nicolas nos ta for di nuebe ora di mainta e San Nicolas Pop Up Market. Nos tin breakfast, nos tin lunch, tur cos bo por pensa nos tin. Nos tin artesania, nos tin arte, hende ku ta traha nan obra di man ku ta pa bende, dus e turistanan ta kumpra, e lokalnan tambe ta kumpra. Nos tin, mi a bisa bo por kumpra konan pa traha na kas, nos tin e lechuga, e komkomber, e diferente berdura, tomati, nos tin karni fresko, karni porko, karni di baka i karni di kabrito. Mi no sa si nos tin pisca e fin e fin di siman aki, mi no haya confirmacion di esai ainda, mi tin cu find out, pero nos tin esai tur luna, dus mi ta invita henter, henter Aruba pa yega djasabra awo 27 di juni pa nuebe ora y mainta nos ta cuminsa San Nicolas Pop Up Market dilanti Postkantoor na San Nicolas. Señor Heiliger hopi danki pa tei y exito y boso sigui pusha pasobra mi a ripara cu e minister tambe ta sostene esaki fuertemente. Si, corectamente. Nos ta bezig ta pushando e empresarionan chikito di pariba, dus den diferente proyectonan cu nos tin y e ta bayendo hopi bon. Asina nos ta crea mas movecion, mas, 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 mas actividad economico na San Nicolas. Thank you herman. Danki. Ok. Esei ta señor Heiliger cu ta e persona cu ta prepara y organisa e pop-up market na San Nicolas, naturalmente tambe cu sosten di e minister di minister di economia economia y finanzas pa stimula manera el a bisa awor ey e negoshinan chikito y comerciantenan chikito aya na San Nicolas. Un biaha mas bo mesa cu mi fluit cu mi a cumpra aki mi a pariba aki. Na Mario Sport Shop un rato pasá, pa mi fluit bo i bisa bo ku Eli, ki fama Eli tin trobe? Puriey. Eli Puriey a bisa mi. Boneriano ta. Eli Puriey a bisa mi ku e koki ta bai te fin di mundial, te final di mundial. Pasa buska dos kaha di balashi of dos kaha di chel, haya bo karchi hel of bo karchi kòrá, pa asina bo ta sinta trankil i bo ta Bisa e galiña den un dje lugánan ei pa trese bo ku i bebe pa bo, bo bòke di serbes durante mundial. I el a bisa mi tambe, Eli Puriey a bisa mi tambe ku mañan tin kos aki den pa like and share. Ku men prepará bo, e kos ta bai ta kompleto kompleto den e mundial aki ku Chel i tambe Balashi. Si bo bai na roadside tambe bo ta un jefrou masha bunita pa yuda bo. Por fin el a yega. Si, el a Ayer den yega. avion ku mi. E? E, nan ta den avion ku mi yera. Esei, e ta bai vakansi, Galinha pero e ta bai vakansi, pero e ta pendiente di enfoke. Dje no riba ainda puntra mi kiko tin den notisia awe. M'a top'é, di ku mi unda bo ta. E di ku mi ta te na Bèlgika, el a bai leu ayá, pero tur atardi, ku ta mèrdia kinan, ora di Aruba, na atardi na Hulanda, na Bèlgika, E ta pendiente di su enfoke. Claro, ta mandami un portret con e ta mira nos y semper y cuando e e coy bebe friu tambe ta ey. E ta faya. E ta faya. E ta faya. Ah, mira e señor era den gran forma. Preparando mi rua bek. Men nan ta ey awe. Awe tin un wega. Ma mira e cu arma dilanti lugar ke men. Si, tin pantaya grandi, tin hopi co. Mi sa si, mi sa si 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 Kevin a bay, pero Darren a pone un ambiente completo y nan No, mira stoel Kevin a prepara. bay Kevin a bai mundial, pero Darren a maneha einan, tambe tabata hopi yen i banda. No, awe, pa mapa asina awe, tin tres screen grandi. Sí. I tambe na Chill Café i Roadside tambe pone screen. Ke men ori full e, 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 e area. Ta completo. Ta completo. Ah, bo disidi Bo tin ku unda yega trempan si, para bo auto banda di Surfside patras aki, anto bo ta kana bin, pasobra dilanti ta, ta yen i bo ta, bo ta. Chill i Balash ta lora. Bo ta, un kos bo tin garantia, Chel i Balashi lo no kaba. Pa komand'é, Elezir a perkurá pa tin trùk pará riba stand-by pa si e kaba me, Si kos bai fo'i e por man. por skarsa, pero e ta Ta kaba. kaba, esei ta e palabra. Mientras tanto, Speed, promé nos kontinuá, nos tin kontakto direkto un rato ku Prome Ministro, señor Mike Eman. Nos a haña via telefon. Aparentemente tin un update den e situacion pa cu e Venezuela, e temblor cu a sucede ayera tardi, ayera nochi trempan. Señor Eman, bon tardi. Conta nos, kico ta e ultimo informacion cu bo por comparti cu e pueblo di Aruba? Bon tardi Patrick, bon tardi Speed. E update ta locual cu nos ta dunando siguimento na dje ta e asistencia di Reino Holandes na Venezuela. Nos ta corda cu tempo cu tabatin temblor na Haiti, Hulanda a hunga un rol hopi importante den e search and rescue team. Hulanda tin un team hopi reconoci den mundo di personal cu conocimento pa por bay busca y esaki ta den e siguiente 72, 48 oranan hopi crucial pa bo tin teamnan Hasi e search and rescue y Hulanda tin un team cu nan ta yama USAR cu ta e Urban Search and Rescue Team y na e momento aki mas trempan ta den contact cu e minister di Buitenlandse Zaken señor Berendsen cu a bisa cu nan ta trahando pa por manda un team Venezuela y e idea ta pa wak cu por nan ta pensando di por manda mas o menos 65 personanan ku tin hopi kapasidat riba e tereno ei, ku ocho kachó speshal, speurhonden nan ta yama nan, i e avion aki si nan logra tur kos ta un avion di defensa ku lo sali for di Eindhoven ku un kantidat di material tambe pa pa yuda y e personal cu lo bay ta personanan for di di polis, for di defensa, for di brandweer, for di ambulansdienst y ta hendenan cu ta specialista loke nan ta yama reddingswerkers, verpleegkundigen, bouwkundigen, ICT specialisten, hondenbegeleiders, speurhonden y un team arts. Bia pasa cu a bay Haiti a bay tambe cu Personanan di Rode Kruis. E bia aki nos ta mira den e imagennan ku ta drenta for di Venezuela. Nos no ta mira meskos ku na Haiti e heridonan a kana riba kaya. Bia pasá tabata hopi mes. Pero esei no ta kita di e tragedia pasobra hopi heridonan por ta òf esunnan ku ta fayesé ta bou di tur e derumbe ku Tin na e edificionan cu ta un cantidad grandi cu a cay. Dus nos kier a comparti esaki cu cu nos hunto cu Reino Holandes trahando riba e team aki cu cu tin cu sali. Probablemente lo bula for di Eindhoven straight pa pa Venezuela y for di Aruba nos lo wak con un cierto momento por manda algun Esfuerso tambe, refuerso tambe pa locual ta trata e yudansanan mas di cominda, paña y tambe si mester di Rode Kruis. Nos lo mira den e siguiente oranan cu nos tin contacto via di CMO cu e instancianan aki cu ta yuda nos ariba e tereno aki. Pero sin duda un dia awe, manera mi a scucha boso awor cu lo ta un dia di hopi hubelo, di hopi entusiasmo, ku un futbòl hopi hopi grandi, Hulanda i Kòrsou hungando, tòg esaki ta pone nos den un otro sfera pa atendé ku algu ku tin hopi hopi bida envolví. I na Aruba nos tin un komunidat venezolano hopi grandi, hopi nervioso, hopi di nan ainda no a pone kontakto ku nan famianan i unda ku por ta asistiendo den esaki tambe. Señor Eman, un, un, no tin un feedback ainda di Rubiano of Hulandes of personanan local cu lo ta pega na Venezuela of cu lo ta victima den e, e, e terremoto aki? E ultimo bes cu mi a papia cu e embahadora di Reino tabata awe mainta ban di seis or, seis or y mei, y el a bisa mi no haya ningun notificacion di un persona Hulandes bisa naci na Aruba of di Aruba cu cu lo ta perdi of cu famianan a indica cu lo ta perdi. Pero manera cu Patrick sa tambe e e e caos ta asina grandi cu por ta e ta bay dura un poco mas cu nos haya e claridad ey di di cantidad di persona cu por ta ainda no a wordo bisa contacta. Ku sa sigur ku nan ta ok. Señora mes ta duna un splikashon hopi bisa emoshonal mainta, hopi hopi men ta bisa na holandes aangeslagen, hopi sinti ora ku el a splika ku e tabata na piso diesdos e ora ku e temblor a dal i nan mester a baha for di e trapi di emergensia i un paniko grandi i e impakto ta hopi hopi grandi. Ya. Señor Eman, a mainta bo anuncia cu ta habri e espacio aereo pa buelonan humanitario. Ta tin cualkier peticion cu a drenta caba di un tipo di buelo asina? Si. Na mi ta un tiki mas cla por ta cu mi tabata mainta pasobra nos a mira cu tin pensamentonan cu idea ta cu gewoon personanan por escoge pa bin Aruba na e momentonan aki. Como un vuelo humanitario. E vuelo humanitario ta pa ayudo humanitario. Dus si nos tin cu bay hiba remedi, nos tin cu paña, nos tin cu hiba comida of nos tin cu hiba personal cu por yuda na Venezuela na e momentonan aki. Of si di robes nan tin hendenan herida cu lo nan kier manda Aruba of manda Corsou pa yuda pa distribui mas y cu bin un vuelo di ambulance asina nos nos lo ricibié logicamente y pa locual ta trata e espacio aereo mes los di e evento aki nos a tuma decision djamars cu e meta tabata ta y ta ainda per 1 augustus pa cuminsa cu apertura y gefaseerd nos a papia di un vuelo pa siman, un vuelo pa dia y priva tambe lo purba di mantene un cierto cantidad cu nos por maneha pe por bay crece poco poco y nos a pone tambe cu un comision, un stuurgroep cabeza pa e departamento di aviacion cu un persona di diferente ministerio, ministerio di husticia, ministerio di Asuntonan di Turismo, Ministerio di Asuntonan General y Ministerio tambe di tur loke tin ber cu logistica lo lo ta encarga pa keda controla con e apertura aki ta bay, si nos no tin mucho stayovers etcetera tur e otro retonan pa mira ki ora bo ta bay aumenta e ora ey e cantidad di buelonan cu nos por cuminsa realisa entre Aruba cu Venezuela. Esaki no ta depende di nos so, mester tin un MOU entre e Departamento Civil di Aviacion di Venezuela y Aruba y e Departamento di Aviacion di Aruba bou di guia di señor Kelly y Minister Wendrick Cecilia ta bezig pa mi ta kere awor lo tin un interupcion di e conversacionnan pero nan tabata bezig pa yega na e MOU pa por Organisá di un bon forma e apertura ku tabata poni pa 1 augustus, pa nos esei ta keda asina, pero sigur di parti Venezuela lo tin retonan adishonal. Nos a tende ku e aeropuerto di Maiquetía, nos a wak algun imagen, lo a wòrdu bastante afektá. Sí, esei ta lokual nos tambe ta mirando aki nan. Ta mustra un situashon basta serio, pero ban mira kon lihé ku ayudo di henter mundu por yega na un solushon rápido pa e situashon, aunke ku e daño ta mustrando for di e videonan ku nos ta mira i potrètnan ta mustrando basta serio. Señor Eman, hopi danki pa bo bo informashon i nos ta keda pendiente pa mas update. Danki Patrick y si nos tin cualkier informacion tambe ariba momentonan cu nos ta bay haci un apelacion riba nos comunidad o un fecha pa un tipo di teleton nos lo informa nos comunidad. Mainta tempan mi a papia cu e consul tambe señora Amabel pa transmiti Aruba su sentimientonan di convivencia y sa cu nos ta ta un pais cu nos tin un relacion di bisiña di eternidad practicamente y nos tin un comunidad venezolano hopi hopi grandi na Aruba cu sigur lo ta den shock cu locual ta pasando na nan pais y cu nan famianan cerca of den bisindario of hasta lo tin famianan cu a experiencia esaki y pa nos ta importante pa e comunidad venezolano tambe na Aruba sa cu nos ta hopi hopi pendiente mes y mi tin cu bisa di marduga a cuminsa mobilisa tur e departamentonan pa asina mi a haya un bista di kiko e retonan ta, kiko nos por hasi i di mardugá a kontakt tambe ku e outoridatnan di e embahada di Reino pa mustra nan tambe ku nos ta ei pa nan tambe akinanan i a ofresé logikamente e tur fasilidat di Aruba. Bia pasá Pelican a sali for di Aruba tambe ku un karga pa Haiti. Nos ta tin buelonan tambe. Dus nos ta ei pa Nos bisa pais hermano cerca cu na e momento aki ta pasa un momento dificil. Danki señor Mike Eman, Prome Minister di Aruba, dunando informacion relaciona cu e ultimo desaroyonan rond di e. teremoto, dos teremoto ku ayera den ora di atardi lat nos pais bisiña Venezuela a sufri i awe ta buskando ta risibiendo ayudo di henter mundu. Reino Hulandes, Hulanda tambe a aktivá i a informá Minister President di Aruba ku nan ta manda 65 eksperto, hendenan den search and rescue, dòkter, nurse, polis, kachónan pa buska hende, ICT, diferente persona, ekspertisio lo sali for di Eindhoven direkshon pa Venezuela, mientras ku Aruba ta riba stand by si ta manda Cruz Kòrá di Aruba, servisio militar etcetera. Tur esei ta keda den man di Hulanda, Defensa, ku lo respondé a base di petishon ku gobièrnu venezolano hasi den e siguiente oranan. Mientras tanto nos tin imagennan tambe di un baby ku a wòrdu reskatá. Bo ta mira kinan imagennan kon nan a logra saka un kriatura inosente, un baby. Mi no sa su mayornan probablemente mi no sa unda nan ta òf pero esaki ta un dje reskatenan ku tabata tin despues di e teremoto ku ta tin aya na Venezuela. Kinan bo wak kon e kriatura inosente aki a skapa. Esaki ta un milager. Es kos aki ta praktikamente un milager. Imagennan ku nos ta hayando ku ta bayendo viral den momentonan aki, esaki ta un di e videonan ku ta bayendo viral di un reskate di un baby, un kriatura inosente, un angel, un angelito ku a logra skapa di e teremoto aki i ku ta bayendo viral. Esaki ta un di nan. Mi no sa unda su mayornan ta, si nan ta na bida òf no, pero e baby aki si a skapa. Di e teremoto pisá despues ku tur kos a kai den otro, e a skapa. I asina probablemente mas hende ku lo wòrdu yudá i skapá for di bou di e skombernan ku tin aya na Venezuela despues di e temblor ku tabata tin. Nos tin anda promé imágennan tambe di un desgrasia fatal Aruba, un aksidente di bròmber ariba kaminda prinsipal di Green Corredor den e área di Pos Chikito, kaminda ku un persona riba bròmber A accidenta, a dal y fayece. Y nos coleganan ta practicamente yegando na e sitio, of ta na e sitio caba, pero e prome imagennan caba nos por cuminsa duna bo nan esaki ta e prome imagen cu nos por duna bo di e accidente cu tin caminda un bromber a dal y e manehador a muri na e sitio. Eynan mes el a fayece, e ta imagennan cu nos ta cuminsa haya pa E mustra bo kito loke ta pasando na Pos Chikito, un aksidente fatal. Un motosiklista ta pèrdè su bida despues di dal ku e bròmber. Mi no sa unda el a dal, si el a dal den un outo òf el a dal den e vangrails etsetera. Pero e velosidat haltu hunga un ròl ku e impakto kousa ku el a fayesé na e sitio. Ya kaba ambulansa na e sitio, ya na kaba nan a tapa e kurpa. E broma ta menta ebou investigashon a kuminsá. Esaki ta kaminda prinsipal di Playa pa San Nicolas, nèt den e área serka di retònde di Pos Chikito. Aki rato nos ta trese mas informashon pa e komunidat di Aruba. Di otro banda, Shamila Williams di Stichting Rancho ta seka nos den momentonan aki, pasobra e ta bai konta nos riba un aktividat ku Stichting Rancho ta organisando. Kon a bai? Danki. Tur kos ta bon? Halu di ki serka. Tur kos ta bon, tur kos ta bon. Di esun aktividat p'e otro. Mi tabata ku mi shirt di rancho, m'a mira ku boso tin blou, ki boso kere mi tambe. Bo tambe tin. Esei ta bon. E ambiente di futbòl ta on i bo a bin ku esun ta dos tin, e blou aki ku un otro ku esun ei. Esaki, si, si, si. Asina mes. Ken bo ta kla p'e? Den espektativa. Kiko Stichting Rancho tin pa pa informá e komunidat riba un evento ku ta bai tin? Wèl, nos tin un seri di evento e siman aki pa yega na un di yüli, ku ta e dia ku nos ta konmemorá ku na Antia Hulandes nos a abolí sklavitut. Tin mester di hopi informashon, hopi konsientisashon i e siman aki nos a disidí te siman. Awe meinta nos ta tin skolnan, nos a duna nan algun video, informashon over di esei. Awe nochi despues ku Kòrsou gana naturalmente i nos kore rònt, shetor djanochi nos tin tambu i baile na Sentro di Bario Brazil relashoná ku e mesun tema aki pa Stichting Rancho. Awe shetor Stichting Na Centro di Bario Brasil ta bai tin un actividad caminda tambú y historia di parti di esclavitud ta worde presenta. Shete ora benochi. Shete ora benochi. Esey ta awe. Djaluna nos tin atrobe seis ora dje tardi na Universidad di Aruba un simposio over dje tema Brug di Generacionnan. Nos ta spera e yongnan y esnan di mas edad pa hunto nos comparti over dje mesun tema aki y e ta culmina djaranson dia prome di juli atardi cinco ora y mei cu un marcha pa libertad. saliendo di YMCA pa Carnaval Village, kaminda lo tin un anochi kultural ku hopi baile, hopi folklor, hopi tambú i nos ke invitá pueblo di Aruba en general pa join nos den e tres aktividatnan aki. Ok, esei ta pues Stichting Rancho ku ta den e siman krusial aki ta tresiendo un tiki mas di loke ta historia i te yega na e fecha di prome di yüli ku ta e fecha ku a abolí sklabitut. I ki un tiki di e kontenidonan ku bosnan ta presentá? Antayera nos tabata tin un nochi di tambu na universi na na Biblioteca Nacional Kiko aki tambu na tin di haber ku playa. sklabitut? Esaki ta e músika ku esklabonan tabata pone den un. Esei te anto e ta temanan hopi delikado, pero tambu tabata ta e instrumento drum ku awendia nos tin, e tabata tambu e tempunan ei a traha di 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 tronkon di palu i e e kueru pa bo saka músika afui dje. Esei ta loke nos tabata tin. I nos ta informá hendenan over dje. Pasobra tin bianan ta pensa esclavitud, Aruba un ta tin, no, e cos ei ta mahos, nos un ke tende di dje, pero e ta parti di historia. Anto nos ke djis cont'é. Ya. Hopi interesante. Awor nos a bay keda pendiente un biaha mas, a bay tin tres evento, un awenochi Shetor Aruba, na Centro di Bario Brazil, Tambú y su historia rond di esclavitud, Djaluna, seis or, esun djawe ta shet or Centro di Bario Brazil, seis or na Universidad di Aruba den e aula, ok, y e otro, e ultimo ta dia prome, esei ta tuma lugar na? Carnaval Village, pero nos ta start na YMCA San Nicolas. Ah, boso ta cana? Nos ta cana, nos ta haci un marcha pa libertad. Hopi bon, mi ta contento. Exito. Danki. Y tur cos bon cu boso evento. Danki pa e espacio. Thank you. Danki. Ta Shamila Williams papiando cu nos Aruba ariba loke ta e siman di cu ta termina, cu ta culmina cu primer di juli cu ta e fecha cu a den e caso aki a a Aboli sclavitud. Nos coleganan ta na Pos Chiquito Aruba na e momentonan aki pa trece informacion ariba e accidente fatal cu tabata tin, un accidente E ta hunto cu e bocero di polis tambe y ta por haya e prome informenan ariba loke a sosode. Un accidente fatal, un persona riba brommer ta accidenta y ta fayece na e sitio. Adelante colega. Pendiente pa Kevin Valderrama ku ta mi a kita e audio di dje. Pendiente pa Kevin Valderrama pa nos a informashon for di Pos Chikitu pa asina duna informashon pero papia riba radio no papa pa nos haña informashon di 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 kiko ta lokual ta sosediendo i kiko ta e prome informenan for di Pos Chikitu. Esaki ta e prome imagennan ku nos por mustra e komunidat di Aruba na e sitio. Investigashon a kuminsá ariba kon e aksidente aki sosodé. Danki studio pa e pase. Momentonan ki nos ta bibo kinan for di e Pos Chikito. A sosode un aksidente, un aksidente di trafiko fatal. Cobra bida di un persona, un persona masculino, pero esakinan cu e vocero di cuerpo policial kende ta bay duna nos e informacion di biaha di loke a sosode of loke ta conoci te cu awo di parti di KPA. Con a bay señora? Bon tardi, ta asina cu loke informacion cu nos por duna te awoki ta cu e melding tabata diesdos ora y 57 en unda centrale post ta worde notifica di un accidente entre un auto y un brommer. E tabata di rotonde di Pos Chiquito bayendo abou direccion playa y na unda cu e momento cu e melding a drenta ta duna cu e chauffeur no ta reaccionando. E chauffeur di e brommer ta asina cu ta despacha patruya y tambe ambulance den sitio. Patruya ta polis ta yega na e sitio y en berdad e chauffeur di e brommer no ta reaccionando, ambulance ta yega y ta controle y lamentablemente no por haci nada mas pa e meneer aki. Nos por bisa te awoki ta un hende homber. Mucho nos no por duna pasobra awoki e famianan ta yegando y na unda cu nan lo bay haya e lamentablemente e mal noticia y na unda cu nos por bisa boso ta wak investigacion ta dando y te ainda nos tin e e señora cu tawata den e auto tambe, tambe a haya tratamento medico y na unda cu Mucho mas no nos por bisa. Nos por bisa solamente cu esaki lo bira e di ocho morto den trafico. Dus na su famianan nos ta desea hopi forsa. Nos ta haci un apelacion tambe, ban trankilo den trafico mirando ta un dia hopi druk awe y e weekend cu ta bini y ban pone un tiki mas tino pa cu otro den ariba e careteranan di Aruba. O Liliana ta conoci kico por pasa, velocidad, nada den otro of ainda no no sa ainda? No, tin tin testigonan si di kico por a pasa, pero esaki nos ta lag'e den man di specialistanan den trafico cu haciendo nan e parti aki di scucha e testigonan. Tambe nos tin e departamento tecnico tambe cu ta bezig, mane bos ta wak ta midi caminda y ta sacando potres, ta na unda por por deduci kico exactamente por a pasa. Te awoki nos no por bisa nada Y un mas lat ora cu nos tin identidad y nos por sakele tambe pa cu pueblo nos lo informa esaki. Cu esaki e ta bira di ocho morto den trafico. O Liliana, e por cu e personanan nan ta e familiarnan, correcto? Hopi ta conocidonan. Conocido. Mi no sa si e familiarnan a yega, pasobra te cu awoki ora mi a bin cerca boso e famianan no a yega, pero ta mas tanto amigonan y conocidonan cu a yega na e sitio. Danki señora Liliana. Esei ta pues vocero di cuerpo policial, un accidente cu sucede kinan porque ta chiquito entre un vehiculo y un brommer. Manera Liliana a menciona, esaki ta bira e di ocho, number ocho den trafico, persona cu ta perde su bida. Nos sa te cu ta un persona masculino tabata riba su brommer. Nos por wak mas familiarnan. Y personanan cerca di e fayecido kinan yegando na sitio, sigur un noticia devastador y un accidente di trafico cu ta cobra e bida di un persona masculino. Sigur aki rato nos lo nos lo sigui informa pueblo pa asina una bes ta confirma e identidad di e persona aki. Pues bia mas nos ta ripiti Un accident cu a sosode kinan den area di Pos Chiquito Green Corridor, un accidente fatal entre un brommer, supongo que ta un brommer color blanco, un brommer nos mester bisa basta grandi, sa si ta un style Harleyson of algo asina, cu a accidenta cu un vehiculo segun testigonan, pero naturalmente personal di polis, investigacionnan lo duna sigur e informe oficial di con e accidente aki a sucede, sigur palabra di condolencia na e familiarnan y sernan keri di e persona masculino aki cu a perde su bida awe merdia kinan den area di Pos Chikito. Ante Ken Valderrama, nos bay bek pa studio. Danki colega, esey ta pues accidente fatal, un hende homber a fayece, tin un auto tambe envolvi, investigacion ta andando, ta trata aki di un sport bike, bo ta mira ke ta un front di brommer ta mustra claramente ke ta un Hayabusa, un brommer un Hayabusa, un sport bike color blanco cu a ta accidenta y e persona cu tabata riba dje ta fayece. Kiko a pasa, con el a sucede, no ta mucho cla, claramente bo por confirma si Ku velosidat haltu ta hunga un ròl den tur aksidente fatal. Aksident fatal semper 90% ta pa motibu di velosidat haltu. I probablemente esaki tambe a hunga un ròl i mal entendimentu den tráfiko, tur e konan aki ta kousa ku un aksidente asina aki por sosodé. Un biaha mas di parti di nos di Enfoke, 24 ora, Headlines Group, Trempan, nos ta manda palabranan di hopi forsa. Aki rato nos lo haya sa eksaktamente Ken de persona ta. Famianan ku si yega na e sitio kaba, pues nos ta pendiente aki rato pa haya e informashonnan di e e e detayenan di e nòmber tambe di e persona ku a fayesé den e di ocho morto den aksidente di tráfiko aki na Aruba. Shownan Wendy's ta warda bo, pasobra si bo tin hamber, Wendy's ta ei pa bo, tende? Wendy's ta warda bo wor aki pa bo pasa buska bo kuminda promé ke wega di futbòl, pasobra E Baba Yaga combo tey p'asina bo tambe disfruta di un bon ko'i komi di Wendy's prome ke wega di futbol. Pasa bishita nan awor aki, drive thru tambe ta habri te ku un or di marduga aya na Wendy's ku ta habri di shete ori mainta ku bo desayuno. Marichi Printing, abo ke apoya Hulanda, bo ke apoya. Kòrsou awe, Brazil kualke ekipo, Portugal pa djasabra wou kontra Colombia, Colombia tambe na tin shirt, bai na Marichi Printing. Nan tei awor aki ta warda bo pa bo haya bo shirt nechi nechi di entre otro e partidonan manera ekiponan manera Argentina etcetera pero e Blue Wave tambe tei traha na un forma nechi nechi pa asina abo tambe por mira e wega awe den bo shirt den bo dry fit shirt ku a manera mi tin bisti aki. Di Marichi Printing, Blue Wave. Nan ta warda bo aya na Marichi Printing, bai buska bo shirt pa asina bo tambe ta den e ambiente di Mundial. Y ban gosa bida! Esey ta bai ta den un fiesta completo cu ta bai tin. Y e fiesta aki ta bai ta na Sports Boy, Sport Boys Club, na Club Sport Boys, na Club di Sport Boys. E ta bai ta kuater di juli, caminda DJ Mikes di Super Disco y un special guest lo bai tey. Lo bai tey tambe Solo Banda Show. Ban gosa bida, ban gosa bida, Oreo y tambe Solo Banda Show lo bay tey. E ta di ocho di anochi pa tres or di marduga den e club di Sport Boys. Cuarenta florin e ticket ta costa y cincuenta florin na porta. Na porta ta cincuenta, adelanta ta cuarenta florin. Un fiesta completo cu Solo Banda Show y tambe Oreo y ticketnan ta available na Citgo Boulevard y tambe Essoville, Essoville y Citgo Boulevard. Busca bo ticket of WhatsApp tambe pa mas informacion, 630 21 20, 630 21 20, esey ta e number di telefon. PKF kier recorda bo cu si abo ta mester ayudo pa cu bo finanzas y bo ta en busca di un experto pa handle bo asunto di di impuesto y finanzas, no ta problema. Bo a tuma decision Korekto di aserká PKF i nan t'ei pa yuda bo ku advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements. Nos ta simplifiká bo finansa pa bo konsentrá riba bo éksito. Dos ochenta sero nuebe nobenta. Anto, mi amigo Lambrinus, Alex Lambrinus kier acorda bo cu nan ta on ke hotdog riba caya, 747 76 16, si bo ke sa unda e ta y si bo tin gana di saborea un bon hotdog aki rato durante wega di futbol, 747 76 16, si bo ta ya sa precies unda mi amigo Lambrinus ta para cu su hotdognan sabroso. Vrolijk Enterprises cu tey pa drecha airco di auto ta keda na Piedra Plat. Nan tei pa yuda bo pa drecha bo ergo di outo. Yama nan awe na 741 28 31. 741 28 31 ta e number di telefon di Vrolijk Enterprises y bo ta haci un cita, bo trece auto mainta y atardi bo ta haya bo auto zuiver zuiver. Oxi Plus! Oxi Plus ta on! Si, Oxi Plus. Cumpra bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz y ainda bo tambe tin chance di gana un barbecue grill. Esey ta cu Oxi Plus cu t'ey pa bo. Busca bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz y bo ta haya extra sample. E ta bon pa bo presion, e ta bon pa bo circulacion di sanger, e ta bon pa controla bo sucu y hopi cos mas cu Oxi Plus ta yuda abo. Aru Parking ta invita abo pa bo bin den playa trankil pasobra bo ke tin luga pa para. Si, para bon, para den e parkeervak blanco di Aru Parking, paga na un di e parkeermeternan y ora cu bo paga, segun bo tempo, bo por para tur caminda den playa. Si, bo por caba na un, bay na e otro, basta e ta paga cu e number di auto, cla bo ta. Esey ta cu Aru Parking su servicio. Tambe Lycro Engraving. Lycro Engraving t'ei pa bo ku pa drecha e kelder ku tegel, marmer etc. Pa un nechi nechi kelder of graf laga nos handle e pa bo. Pa asina evita ku tin tantu yerba ta krese ku mañan bo men por yega pa mira bo ser kerí ku a bai promé ku bo. I hasta e plachinan grandi pa pega na e boka dje graf nos ta handle e pa bo ku Lycro Engraving. Nos ta ekspertonan. Laga nos atendé ku bo graf i bo kelder sin ningun problema. Seis 99, 04 95, Santa Cruz 32 C, dilanti Skol San Jose e ta situá. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nos tin un kiosko na Dakota, pariba di Subway òf tambe pariba di Nachico na Dakota. Bin seka nos, konta nos bo problema. Si ta kakalaka, si ta fruminga, si ta raton, si ta chaka, nos ta handle mesora pa bo. Tambe Hunter Security. Hunter Security tin e servisio pa yuda abo ku seguridat pa hotel, pa banko, pa condominium, pa evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services. 741 01 55 ta e number di telefon. Y atrobe no lubida cu dia 27 di juni e pop-up market t'ey na San Nicolas. Wak pa bo tambe t'ey di mainta nuebe or te cu dos or. Y corda cu Lee and Songs, Lee and Songs tin su specialnan tur siman. Abo tin cu probecha, bay shop na Lee and Songs. Drenta den, manera bo drenta e cos dushi na marobes. E snack bar ki nan na man drechi. Bai aden bo ta haya tur bo frutanan, bo berduranan, bo meta pikinan, bo paki druifnan na man robes, apelsinanan masha dushi mes. Hopi kos, tur kos. Bakoba. Bai mas paden, na man drechi bo ta haya, einan meimei bo ta haya tur bo frutanan kòrtá pa bo saboriá. Un tiki mas paden na man robes nan ta kòrta bo belèg pa bo. Na man drechi e kaniseria. I asina bo ta shòp e komestibelesnan den full Ding and Sons. Nan ta warda bo, nan ta habrí for tren pan di nuebe ora di mainta djadumingu te ku tres or i djaluna pa djasabra di shete ora di mainta pa ocho or di anochi i tin kuminda tambe pa bo saboriá. Kòrda tambe ku awoki bo por invertí den loke ta importante. Banco di Caribe, Ku Banco di Caribe bo tin e fleksibilidat finansiero pa disfrutá di e temporada aki huntu ku famia i amistat sin ningun preokupashon. Banco di Caribe ta warda bo. Tuma kontakto ku nan na 523 22 50. I nos amigunan di SVB kier rekordá bo ku dia promé di yüli ta e fecha di pago. Ke men e fecha ku sigur bo plaka mester t'ei. Nan ta paga promé tambe, pero e fecha ei ta indispensabel pa bo. Promé di yüli nan ta paga bo e plaka di luna di yüli pa bo tin bo entrada di fin di e e luna di kopa loke ta penshun. E weganan di e weganan ta bai kontinuá un biaha mas awe pa kuator den The Movies na Gloria, pantaya grandi bo bai mira kuator e wega di futbòl di Ivory Coast kontra Kòrsou. Tambe Ecuator awe ta bay tin Ecuador contra Alemania y tambe shetor ta bay tin Tunisia contra Hulanda. Mañan ta bay tin Fransa contra Norway, ok, Uruguay contra Spaña. Anto djasabra awo ta bay tin wega di Portugal contra Colombia. Bon wega. Men bo bay wak tambe. Y Argentina contra Jordania. Tur esey ta weganan cu ta bay tin. Ah? Bo ta bay sostene? Mi ta sostene Portugal ruman. Mi tin mi uniform cla cla pa mi bisti. Mama bisti'e caba na Madeira y mama mand'e laba awe na laundry. Nan yama mi caba bisa mi cu e paña ta laba. Bin busk'e. Paso djasabra awo. Tin kos. Mi pechi y mi shirt di Portugal ta bay ta on. Awe mi ta cu Corsou. Djasabra mi ta cu Portugal, pa bo sa. Ta kere awe, mi ta kere awe henter Aruba ta cu Corsou kuator, anto shetor bo ta mira con henter Aruba ta cambia bek. Cambia bek bira Hulanda. Bira Hulanda. Pero con tal cu Reino Hulandes Nos ta den Reino. tin dos representacion. Ya, bia pasá e tabata net robes. Rey a bisti na oraño, bai a wak wegi Hulanda y despues el a bisti na blou, bai a wak wegi di El a Kòrsou. sostené y ami ta haña el a hasi un full pareha real, famia real a hasi un statement importante mi ta kere pa nos. Hopi bia tin bia nos a sinti nos mes por ta menos ku Hulanda, pero e rey a set the tone, ke el a subi su avion, sali di Houston, bula bin Kansas City pa e por ta. E ta yega na tempo tambe. Yega na tempo pa mira e wega y mescos cu el haci cu Hulanda, ora cu e wega caba el a bay den den camerin y saluda, el haci mescos cu Corsou, cu e unico diferencia cu nos sanger ta mas cayente. Nos sanger ta mas cayente. Nos a pone nan move. Nos a pone move su yangador riba ritmo di Rubiano, ritmo di Gion, cu a canta Mama Wak, Mama wak unda nos a yega. Ke men e e e e importante. Esei ta pa bo mira ku e famia real. Awe nos ta kanta pa Kòrsou. Aki bo por mira e skuch'é tambe si bo ke. Kompleto. Esei ta ora ku el a yega bo mester na manera ku nan a drenta e ambiente a kuminsá aya e ambiente a kuminsá na momento ku el a yega kaba. Mucha. E reina bin ta baila kaba. E yu tambe. Ya bo sa. Pero ora ku e kanshon me e himno dal, e ko a set. Sí. Ora ku e himno di Gion a dal, e ko a set kompleto. Sí, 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 sí. E ko a set kompleto. E yu, e yu muerto un tiki strak sí, pero el a los. Aki na los. Awa blou, ta aki. Isla chikito awa blou. For di hunga bala. Wak e rei, wak e rei. Mama wak unda nos a yega. E trainer parece Pek Pieces. Sí, sí. Pero Pek a yega tambe, no? Pek a tende, no? Sí. El a yega, el a yega, el a yega. El a yega net despues di di rei. Ora tiene que reina tei, el corre llega. Es que men presente. Presente. Patrick ke bala. Speed ke bala. Bala. Ora bo mira. Kiko. Oh, amo. Esaki pues ta parti di ambiente ku ta tin eh, algun dia pasá na Kansas City ora ku Su Majestad Rey Willem Alexander i Su Majestad Reina Máxima i Su Altesa Real Prinses Ariane a bai den e kamerin di Kòrsou pa asina saludá, baila, saludá, saka potrèt ku tur esaki ku e ekipo nashonal di Kòrsou. Ayer mi a bisa un amigo na kas, nos ta mirando e wega di Brasil, anto. Kuantu wega awe? Tres sero. Pa Brasil? Pa Brasil. Toka e bon ta mes. El hunga bon si, hunga bon. Pero e gai nan duna bataya. Pasobra ki ko Haiti hunga ayera kontra ken, Ender? Haiti kontra mi ta kòrda kua tim i un dado momento Haiti tin nan base bo Haiti ta gana un sero despues e wega a bòlter segun mi la kaba 3-2 Haiti a pèrdè pero loke mi ke bisa ta ku no tin tim swak òf zomaar tin pa bo bum rush pasa riba nan tur tim ke yega mundial ta pasobra nan sa skòp bala i bo tin ku respetá nan Haiti ta segun mi ta e promé bes tambe ke ta yega Mundial un isla chikitu, un pais chikitu ku tin su retonan, pero e pashon ta ei. Anto esei ta importante. E esei ta bai ta resaltá awe tambe ku nos rumannan di Kòrsou. Nos no tin stadionnan moderno, grandi manera otro paisnan. Nos ta a 4-2. 4-2 ku Haiti kontra Maroko. Maroko. Ayer Maroko, Marruecos. Marruecos a gana Haiti 4-2. Um, pero pa bo mira batayanan grandi i a, nos a spera esei tambe awe meskos di Kòrsou. Kòrsou ta bai ku hopi pashon, isla chikitu den lamá blou, pero ku un kurason grandi. I ke kurason ke nos ta bai, Ivory Coast ta un tim um, fuerte. Eh, eh, awor aki ultimo temponan aki e timnan di Afrika, e nan ta kore duru. Segun mi amigunan na na Afrika, Tempo nan ta mucha, nan ta nan ta laga hunga tiger kore nan tras. Nan ta hunga pia bou i skop koko. Skop koko i tiger ta kore nan tras. Pasobra nan ta kore duru asina ki leon. Pero nan ta kore masha duru me un belosidat inkreibel. I pero nos tin konfiansa den nos ekipo di Kòrsou ku nos ta bai Ku pe Dick awe. Advocaat. Dick Advocaat na kabes. Nos gana awe nos ta pasa pasobra nos tin kuater punto. Si no. Tambe ta bon. Si no tambe ta bon, pasobra e. Nos ta tei! E, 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 e promoshon ku Kòrsou ta hañando, a haña i ta hañando ainda den su partisipashon riba e plataforma mundial ta impagabel. Ke men Kòrsou ta den mas ambiente. Nos kolega Alaa tambe ta for di Kòrsou pa. Trese pa nos awe e ambiente ku tin na Kòrsou, mientras ku Mark Benson Dance ta na Philadelphia pa mustra na e momento aki Speed ta saliendo E preparashon, esaki ta un preparashon. kaminata, esaki ta un kaminata di mei ora, ta sali pa huntu e e e ola blou yega stadion huntu, ke men bo ta nan ta topa un kaminda, nan ta kanta mei ora Pa yega hunto y bo ta mira lama di hende, fanaticonan di Corsou, hopi di Corsou, tin Rubiano tambe a yega y nan pa asina compaña Corsou den e momentonan aki, pa asina sostene e ekipo. Hopi bia ora cu e wega di Corsou e e stadion e mayoria ta e ekipo contrario, pasobra nan tin mas hende cu nos, nos ta un isla chikito nos ta. Pero nos ta bai ku ambiente, nos ta bai, nos ta kanta, nos ta baila, nos ta grita. Ata homber aki di nos amigo Henrique tambe tin nan e e di Kòrsou, di Aruba. Ta wak nan e parti di e e esnan ku ta na Kòrsou, na Philadelphia, kla polis ta para riba bisikleta pa kompañá e e Públiko ku ta bai kana yega stadion huntu. E nan ta bai un par di mil hende ta bai kana huntu pa sostené e ekipo nashonal di Kòrsou ku ta hungando awe kuator di atardi ora di Aruba e wega aki ta kuminsá. Asina ta bo por tren pan pa bo por sigui e wega aki di serka. Hendenan ku sa di mundial ta bisa mi pa informá bo ku na aña 74 Sus, mi nase ainda. Bo nase, si, net net, no? Net, un, un aña promé. Un aña promé. Eh, na aña 74, ta tin mundial na Alemania. Ok. Anto Haiti a bai mundial e tempo ei. Caba, Pa bo sa. ok, ok. Esei ta, anto, esei tempo ta di 16 teams so ta bai. Holo. Ke men e chance ta ta hopi mas chikito pa bo bai mundial. 16 team. Anto Haiti na aña 74. Ta un di e teamnan. Un di e teamnan. E ta bisa bo hopi si. Mas ku 51 aña pasá. E ta bisa bo hopi. Pa bo sa. Manera pa e ta bisa, pa bo yega mundial bo tin ku hunga bala. Paso un ta por nada bo ta yega mundial. Un ta djis bisa no, ami ta Aruba, Aruba ta participa. No, Y mi no. ta kere, E tin un proceso. Mi ta kere tambe cu mundo na cuminsamentu ta tin poco critica riba e e maneho nobo di FIFA. Segun mi ta 48 team tin awor toch? Si mi ta ekiboca. Awor aki mi sa tin basta. Segun mi ta 48 team, pero mi por ta ekiboca. Pero nan a amplia e cantidad di di teamnan y paisnan cu por participa y Tin hende a critica, aki mishi Corsou, isla chikito, osea, nan a balota nos. Pero mi ta kere awo ki cu e prome rond ta cabando, mayoria di e e criticonan ey mes ta bisa e tabata un bon decision di FIFA pa duna hopi mas pais un chance y e paisnan no a djis bin anto un walk in the park. Nan a hunga, nan a bataya, nan a, bo ta mira cu nan ta pusha y mientras bo por bisa ey ki mishi Corsou a yega, por ta bo por bira wak tambe cu Italia ku ta ta kampion mundial un yega mundial e bia aki. Nos amigunan di Venezuela sinta nos dilanti no a yega mundial. Bino tinto. Ke men no no ta outomátikamente bo ta yega. Bo tin ku hunga bala, bo tin ku gana i tin bia e e e e rifa ku nan ta saka pa selekta ku ken bo ta bai. Tin bia por yuda bo, tin bia por nèk bo. Magina bo Kòrsou ta haña su promé chèns pa mundial contra Alemania cu ta un di e paisnan mas mas fuerte competitivo na mundo. Un dje monsternan di mundial di futbol. Bo a comprende mi pero E e ta duro. E ta duro. E nan caba tur hende bisa e e ta bay ta un bataya fuerte. E tabata ta e prome el a caba uno uno segun No sé. halftime. No lo no. Uno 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 se nan empata e wega. Sí. Esey tabata un momento di hopi emocion. Pa diesshete minuut nos tabata empatá ku e pais mundialista i esei ta mustra bo ku nos por, klaro nos tin ku krese, nos mester bira mihó, pero bo no por kompará un isla chikitu manera Kòrsou ku un presupuesto limitá pa bo bisa pa bo ni bisa presupuesto ku no ni tin, anto nos a Batayá yega banda un Alemania, bo no tin un idea cuanto cen Alemania ta pone pa aña disponibel pa futbol, pa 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 por prepara nan team pa un dia yega, pa cada cuatro aña yega mundial. Anos no tin e forsa ey, nos no tin e veldnan ey, pero nos a lucha y nos a demostra cu por, pa cual awe di parti di Aruba, di nos ki banda, nos tur, bo ta wak no por nada, ta fe mainta bo ta sali bisti ku bo bo uniform kaba di di bo jersey di Kòrsou, bo mustra ku awe nos ta ku Kòrsou i mi mi ta mi ta tres bia mas orguyoso paso mi ruman chikito Gion a prepará e himno di e Loke a bira un himno. E loke a bira e himno di e ekipo nashonal di Kòrsou. Anto un inspirashon ku tin bia mi ta sinta pensa di unda Gion ta saka e e e e kreatividat aki. E gai aki ta gewoon asina kreatif bezig, no? Pa e bisa bo mama wak unda nos a yega i i i vooral ora ta bisa Kòrsou awe mi ta bai saka bo kara. Ta palabranan ku un un sentimiento ku ta bai hopi profundo. E kantika aki skucha bon. No pa kritiká ningun músiko di Kòrsou. Ningun hende ora ku Kòrsou tabata preparando, hungando, pèrdè, gana, gana, pèrdè. Karibe. Niun hende wòrdu pa traha un kansion. E gainan A pidi Gion. A pidi Gion. E tin e prueba tambe, se lo pone despues tambe, no, pa evitá problema. Nan a pidié traha un kantika. El a traha un kantika, e kantika bira un hit, el a bira e himno di mundial pa selekshon di Kòrsou. Mas ku dos miyon bia nan a E tok'é pueblo riba di YouTube. Kòrsou ta biba kuné. Awor ke nan a traha mas kansion despues ku ya kaba nan a prepa nan a gana bai kampion pa bai mundial, awor ke tin mas músiko ku tambe a bai traha kansion, lokual tambe ta bon, ok. Pero nos ta kontento ku Gion awor a aseptá grandemente na Kòrsou. Pa nos e ta bisa nos hopi, ma ma bai Kòrsou pa kubri un par di dia di e Blue Nation Week ku tabata tin i kere mi m'a keda na Akoya si ku nos amigunan na Akoya i kere mi ku e kos ei tabata un ambiente fenomenal un siman di puru ambiente fiesta Gion a bisa mi ora mi tabata na Brakkeput memei i m'a bai tambe na e airport Dome na na pariba airport dos do m'a bai dos concierto sigui cu cu Gion e mi a bisa mi ban cu mi y ora el a bisa mi tambe prome cu el a canta preparando pa subi e di cu mi bo ta subi cu mi tambe e mi a bisa mi di cu mi Speed bo ta subi cu mi stage. I esei mi a hasi tambe. I kere mi tabata un ambiente, un feeling totalmente increibel di loke tabata e ambiente na Kòrsou. Pero den Ministerio di Hustisia, Pascal. Mi bolbe ripití, tin mas hende, awor mi ta wak mi appnan, mi a bisa ku ta promé bia Haiti a yega, pero sinkuenta aña pasá a yega kaba, manera bo tin na 74. Ke men aki di dos biaha probablemente Haiti ta yega den parti final aki di Campeonato Mundial di Futbol, pa cual e tin su fanaticada tambe na Aruba, tin un comunidad haitiano bibando na Aruba, nos tin un colega di Haiti kinan hunto cu nos na 24 ora, pa cual nos ta contento cu e logro tambe aki di Haiti. Haiti ta un pais cu ta pasando di hopi problema e bou. Anto loke mi por bisa ta ku mi ta kontento di mira nan yega asina leu pasobra e ta hiba e pais den un nivel inkreibel. Tan ey tene aki e koi mundial aki no ta pone bo pais ariba un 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 esenario asina grandi impagabel. Loke Kòrsou ta pasando aden mi ta kere nan a bòlter henter e e krus e e E Oficina di Turismo di Kòrsou nan a bòlta kompletamente, kambia ful nan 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 direkshon di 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 strategia etsetera ku na momento ku Kòrsou a klasifiká pa bai mundial. I meskos na Haiti tambe. Koki nan kita konan grandi ku nos a pasa i i ta historia koki nan kita, historia. Probablemente ta spera ku mi bib'é Pa bole wak un biaha mas un logro asina grandi di un pais cerca di nos of por ta Aruba mes den futuro, bo no sa nunca. Pero. Ta ta pendiente pa bai awe bai topa Gion na Brasil, pero mañan mi ku yen contratiempo no, yen koko a presenta ku mi no por biaha e weekend aki, mi mester tei pa mañan djabièrnè i su fiesta djasabra, djasabra su yu ta hasi prome aña. Bo ta meti artistanan grandi di nan. Sí, mi di ku mi ta tabata bai, kla, pero mañana mi pegá i i anto ta leu tambe, no bo bula Sao Paulo, Aruba, Panama, Panama, Sao Paulo, Sao Paulo, Maceió, e ta e ta e ta basta leu, un un buelo largu, pero nos ta ku Gion den djasabra den pensamentu, tremendo fiesta ta bai tin pasobra yu hòmber su ta bai hasi su promé aña pa kual Awe tardi tambe nos amigo Steve Andreas ta saliendo awe merdia ki rato of saliendo o caba direccion pa Brasil cu gol pa asina e yega pa e atende hunto cu su amigo ruman Gion djasabra awo. Pa loke ta nos kinan nos ta bay keda pendiente pa loke ta bay bira esaki ta na Kòrsou? Esaki ta na Aruba, esaki ta den Ministerio di Husticia mi ruman. Eso si. Mira aki. Completo paso nan a bai un rato na nan aparentemente nan a bai na Marichi Printing nan a bai cumpra nan shirt cada trahador di ministerio pu di ministerio Husticia. di husticia a bai na Marichi Printing busca nan shirt. Oh, bon sa si ta ministerio di husticia mas, ta birando ministerio di asuntonan general tambe no. Eso, aparentemente si, el a tuma toko over. El a kumsa. El a kumsa tiki tiki, duna mi energia anto. Boso por handle esei? Na mi senso, na mi kiko. Duro ku dowers a koi tur kos bai ku neki. Awor Mike ta bai, mi ta tuma over tambe, ta kuantu kos. E hòmber ta e hòmber di momento. Pero e ambiente di Blue Wave tambe ta den Ministerio di Hustisia i nos a ta ei trempan paso awe, prome ku sol a sali, nos tabata presente einan pa sigui reunionnan di serka. Aruba ta den e ambiente di Blue Wave Shoran. Awe nos a trempan den oficina di Minister di Husticia Arthur Dowers. Tur hende na blauw. Manera bo ta mira aki, e shirt di Marichi Prende ta resalta aki den e Ministerio di Husticia. E Blue Wave ta on pasobra awe Gobierno di Aruba tambe a duna su departamentonan cu nan por bay cas tres or y no cuater y mei. Kon e feeling ta pa e wega? E feeling ta tremendo cuando nos a bisa tur hende bai cas tres or pa bai wak wega. Es importante. Nos tin cu bai apoya nos hermana Isla Corsou pasobra nos a kere cu si nos tur uni y e e cuando bisa e forsa cu nos ta manda nos ta yuda Corsou gana e wega aki. Gana e wega. Sigur sigur. Nos ta cu Corsou. Sigur. Den wega. Un reino. Sigur no. Dusha. Esei ta Minister di Husticia Arthur Dowers. Duru duru! Duru ku Dowers, duru ku Kòrsou! I mare bo mira, bo ta ku buska bo shirt na Marichi Printing awe. Bai busk'é mesora pasobra e shirtnan ta nechi nechi. Mira aki, e hòmber tin su shirt bistí awe pasobra e tambe ta lusi ku Blue Wave. Gina bo spita gewoon ranka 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 e e boton. Barriga ta grande, e por a habi fácil. Ranka e boton di e minister pa bo wak e t-shirt di Blue Wave. En todo caso, éxito na e Ministerio di Husticia tambe cu lo ta awe gobierno a duna liber for di tres or. Pa tur ambtenaar, By dat the ware way, dienst na, toelaat. pariba tambe na San Nicolas, tambe tin Carubbian, y Carubbian awe ta cuminsa fi cuator. Cuator, bo por wak Pantaya, pantaya bar grandi. habri, tur cos disfruta, y despues wega Hulanda tambe, ke men wega trai wega, e cos ta bay ta completo. Pero, apart cu tin un ambiente di Blue Wave total aki na Corsou, si bo ta kere cu na Aruba e ta completo, Awel, na Kòrsou e ta pio. Nos a kombersá ku David Seferina, e ta e lider di frakshon di e partido MFK, partido na mando na Kòrsou den parlamento, i e ta bisa tin hopi eksposishon mundial, espektativa ta halto ku mas bishitante, mas turista lo bai bishitá Kòrsou despues di e temporada i e promoshon ku el a haña den e kampeonato mundial di futbòl. Naturalmente mi ta kere e euforia ku nos tin awor aki na Kòrsou, mi ta kere boso mes por mira esaki. Kòrsou ta blou blou, nos tur ta pendiente pa e wega ku ta bini djaweps aki, dus mi ta kere e euforia ta den su totalidat. Kòrsou ta hañando un exposure masha grandi mes den e mundial aki, kon boso mes ta preparando pa esaki? Bon, wak atrobe mi ta kere promé ku inter e euforia di futbòl aki, nos tabata tin un kresementu sigur, turismo tabata booming, Pero awor ki e expectativa cu e henter e parti di FIFA aki a hiba nos exposure, recordnan cu ta wordo kibra tanto pa pais Corsou como e prome gol den mundial y tambe un dje keepernan cu a sali e topnan cu djesinku save cu ta señor Elroy Room. Dus mi ta kere awor aki djawees mas record lo bay kibra, dus e ta nifica cu internacionalmente bo ta mira cu cada un dje e personanan cu ta sigui FIFA of cu ta experienciando Corsou lo tin e deseo pa bini y bishita, anto mi ta kere sigur esaki ta bira algo sigur magistral pa nos di awor ki pa futuro. Kòrsou ta demostrando nan gratitut, no ta wòri si ta pèrdè òf pa gana, pero laga nos keda positivo. Kuantu bo ta kere nos a skor? Bon, mi ta kere sigur nos no tin ku balotá e embargadura di FIFA, pero naturalmente mirando ku hopi di ekiponan internashonal no a mira kon nos selekshon nashonal ta hungando, pasobra ta Prome bia naturalmente ku nos ta forma parti di FIFA anto bo tin teamnan grandi ku nos ta hunga kontra dje. Dus mi ta kere e ta keda un sorpresa pa e teamnan grandi, mesun kos ku nos a mustra sorpresa kontra di Alemania i tambe Ecuador, un dje teamnan den Latino America ku ta number dos. Nos a sa di score ku sero sero. Awor aki mi ta loke ta pa loke ta trata. Ivory Coast, mi ta kere nos tin un adelanto sigur di un nada kontra di nan, anto pa nos por sigui pa siguiente buelta. Boso tin Aruba den e gara di Blue Wave? Bon, Aruba ta ku nos, Boneiru ta ku nos, Sint Maarten ta ku nos, tur e paisnan ku a forma parti di Antia Hulandes ta biba ku nos e euforia. Si bo bai Aruba bo ta sinti mesun kos ku ta na Kòrsou bo ta. Dus mi ta kere e islanan chikito aki ta un exposure kompletamente gratis pa nos, pasobra naturalmente nos ta bisa nos ta di ABC, Anto esaki sigur exposure aki ta pa nos tur den Caribe. Dus mi ta kere laga nos sigui biba ke e seleccion pasobra djaweps aki nos ta sali di e porta grandi. Si. Esei pues ta e parti aki di David Seferina, lider di fraccion di partido MFK, fraccion di MFK pues den parlamento di Kòrsou. Tambe nos a probechá ku nos kolega Edward del Orbe ta for di Kòrsou pa el a kombersá ku un kolega reportero di Tele Curaçao, Gunnar Zimmerman. Nos pasó pa nos haña un bista di nos koleganan periodista di Kòrsou kon nan mes ta mak mee eksperensiá e momento históriko aki ku pais Kòrsou i nan ekipo nashonal ta den e gara di futbòl mundial. Nos a bai Kansas City, e reakshon, bo sa, mi por bisa bo ku yen kos, pero ami fe e promé anochi mi a bisa nan, Shona, si bo tin ku hinka bo kurpa den debe, hink'é numa, si e ta un algu bale la pena. Ya, ora bo ta den stadion bo ta mak mei telastro un kos, bo ta ripará, pa kolmo e parti di Ecuador bo ta mira e ègt ta ku e geel ku e blou. Anto mi di ku nan asina ki kada bes mi ta splika mi koleganan tambe ku e ishunan bo sa ki ta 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 bo por bisa tur kos di e hungadónan pero ora bo ta ideanan anto abo ku ta públiko bo no sa kiko esun ku tin un e bali kon e ta sinti el. Ora bo tende bovoorbeeld Bo ta tende, Sigui move, Kòrsou, sigui move, sigui move, Kòrsou. Anto aya bandanan bo ta tende, Ekuador! Bròder, bo kurason ta hala sera. Anto ora bo ta bisa asina ki, e, e, rumannan, den kiko nos hinka nos kurpa aki? Pero e ta un gevoel hopi, hopi dushi. A Mirando ku bosonan tabata chikitinan, pero tur atenshon di mundu tabata riba Kòrsou. E, nos a kana. Promé ku nos a bai stadion nos a bai mall. Ora nos a bai mall nos a disidí bai kana un ratu ke mi ègt subi kaya grandi. Sa nos ta dos reportero, ami ku Scarbay a bai. Anto nos a kana bai sigui wak algu otro di kumpra ku no ta den mall mes. E hendenan ta ta rekonosé e t-shirt. Nan ta pasa pita, Kòrsou! Nos a bai kome, nan ta kumindá nos, nan sa ku ta Kòrsou. Bo sa ántes tur hende ta ta sa unda ta Aruba, awor aki nan sa unda ta Kòrsou tambe. Pero e ta ta un bon gevoel, bon gevoel mes. Ekonómikamente, komo ta feel Kòrsou ta bai probechá di e. Bo sa, ekonómikamente, laat mi bisa bo asina aki, danki Dios nos hay un persona ku nos ta bai entrevistá daarover. Bo sa, mi ta spera ku nos por ban ègt usa Tur ku tin, p'esei mi ta kere lo bai tin hopi, hopi turista ku lo ta bai bini den nos direkshon pa wak kon Kòrsou ta. Anto nos tin ku ban wak ègt kon nos ta akapará tur e personanan aki. Anto ban hasi, ya, di mas probecho di henter e situashon aki. Kòrsou a sobresalí den gratitut, ambiente, pèrdè òf gana, bosonan ta ta apoyá boso selekshon. Ta den ta konta nan sa bisa. Awèl e ta den ta konta a pone ku maske nos a pèrdè, bovoorbeeld, òf bovoorbeeld no, nos a pèrdè shete pa un, nos a fiesta se nos a bora Neuer. Pa bo bora Neuer, bròder, bo mester ta ègt un bon hungadó pa bo bora e gai. Ami ta un hende ku ta gusta wak futbòl, semper ami ta ta tin Neuer ku komo un dje kipernan ku ta difísil pa bo bora. Awor ke nos hay un chèns pa bor'é, esei ta konta. Mi tin kuné ku m'a pèrdè, pero m'a bor'é si. Bon, nos a enfrentá Ecuador, e kos a bai un un. Pa mañan nos tin ku enfrentá un otro, mi ta spera di kurason ku nos sali ganá for dje esaki pa nos sikiera bai e siguiente rondo. Dale score, dale score pa nos. E e score di mañan mi ta mira den destino, pero mi ta kere si nos kue un punto mes, Un gol mes pa mi ta sufisiente. Ta den ta konta. Esei esei pues ta e raportahe di nos kolega periodista Gunnar Zimmerman for di Tele Curaçao Kòrsou ku a bai mira e wega tambe na Kansas City ta kompartí ku Alá kiko ta su eksperiencia. Pero nos a kombersá tambe ku Ishair Monte, e ta parlamentario di e frakshon di MFK na Kòrsou i e ta bisa nos ku Kòrsou ta bibando un euforia total pa e temporada aki di Mundial. Normalmente, manera bo a bisa caba, nos a disfruta di dos wega cu tabata super, super, super emocional, laat mi bisa asina ey. Hopi legria, hopi, hopi yoramento tambe, pasobra bo ta magina bo con, manera bo a bisa hoy, un isla chikito por haci asina tanto estrago ora aki, buta asina tanto drama eyfonan, pasobra Kibrando diferente recordnan, por ehempel manera ultimo esun di Rome tambe. Ke men mi ta kere un isla chikitu manera nos ta di di aprecia, ta di aplaudi ku nos yega asina leu, anto e exposure manera bo a bisa awor ku nos ta yanda e koe ta inmenso. Ke men nos ta disfrutando dje momento, nos no tin ku laga esaki pasa bai di mes naturalmente nos ta purba mas mas tantu posibel pa hasi uso dje oportunidad aki, pasobra e exposure ku bo ta haña bo no por pag'e nunka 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 nunka, pasobra nan ta papiando di Kòrsou den tur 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 news. Awor e pueblo mes, kon bo ta sinti? No, e pueblo, e pueblo ta gosando, e pueblo ta gosando. Ami normalmente m'a bai sinta den un par di amigu riba Cabo Verde wèg. Tin un amigu di mi ta lantando un negoshi, anto nos ta bai sinta nan ku manera un sinkuenta, sesenta hende. Manera m'a bisa bo, yora, grita, bula, hari, gosa. Ke men un un euforia total, ke men Kòrsou kompleto ta bibando. Anto djaweps awor mi ta kere nos ta ban pone Kòrsou plat pasobra esaki ta bira esun desisivo ku nos ta pasa over. Ke men Kòrsou ta disfrutando, Kòrsou bo mes ta mir'é den diferente bario banderanan pone. Hendenan ku nan outo, mi no a mira nunka, nunka, nunka den historia, te ke te ainda ku mi tin konosementu, tantu bandera na outonan, sin e tapi mashina na outo, ke men Kòrsou ta bibando un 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 euforia total den e e mundial aki. Danki. For di Jael Plet, ku ta un kolaboradó di e frakshon di man i pen den Parlamento di Kòrsou, el a bisa nos ku ban atendé problemanan na Kòrsou despues. Awe nos ta djis apoyá Kòrsou. Bon, o mes ano, bo ta mira Kòrsou ta blou blou. Nos ta kontentu, mañana mitar dia ta traha, ke men ku tur hende por wak e wega. Nos ta kontentu ku henter sektor tur, no gobièrnu so, men tur sektor den komunidat ta di akuerdo pa duna mitar dia liber pa nos tur por wak e wega. Wak, e kos aki ta un kos grandi pa promé bia Kòrsou, un pais chikitu den mundial. Si bo mira kon último ei nos a demostrá riba vèlt kon eigenlijk e ekuatorianonan a rabia pa lokual ta trata ku nan mes pa e motibu kon Kòrsou a presta den e futbòl aki wantando sigur diesinku tirada riba gol. Ke men pa nos ta kontentu ngai sa e partido ku mi ta ta blou tambe anto mi no por keda sin bisa un danki ta bai na Reginald Jean Francisca ku tambe ta blou. Miembro di Partido Blou, ex presidente di Parlamento di Antillas pa Partido Blou, man cu awe su soño a bira realidad, caminda awe e mes ta experiencia tur e tres weganan caminda Corsou ta hunga den Mundial, un soño cu lo cuminsa, hopi hende kere cu ta Jean ta loco, so nan a bisa Jean su caben por ta bon, awe tur esnan cu a bisa cu Jean su caben ta bon, awe tur ta bati man bisa nan ta contento cu Corsou a yega Mundial. Y hopi politico ta afo? Bon, bo ta mira di mayoria cu a dicidi cu ta bay. Tin ka bai riba nan mes gastu, tin ka bai ku pueblo su gastu, pero awor aki laga nos warda esei pa despues ku nan bin bek nos atendé ku nan, awor aki nos ban atendé selekshon di Kòrsou ku nos ke pa mañan gana kontra Kosta Marfil. Bala! Esei ta e kanshon di nos amigo Gion ku ta resonando pa algun tempu kaba, pero sigur awe lo resona hopi den tur e islanan na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru, islanan ariba, pero tambe na Hulanda kaminda ku nos tin hopi Rubiano òf yu Kòrsou Boneriano ta biba residensiá i nan tur ta pendiente di e wega ku ta kuminsá aki un ora i mei pa kuator di atardi. Nos tin dos or mas bintisinko minüt, esei ta e ora eksakto duna pa fina kortesia di Colombian Emeralds. Nos ta informá bo ku awe den oran di mainta, shete ora i mei, Minister Presidente yama un konferensia di prensa pa atendé e asuntu di Venezuela i e lokual ku Aruba ta bai ta prepará pa brinda sosten i ayudo ora ku mester. Primeramente nos a kombersá tambe ku señor Rino Hermans, e ta e direktor di CMO, Crisis Management Office di Aruba, i a splika i a duna nos un kobertura di kiko ta e situashon aktual na nos pais bisiña Venezuela. Bèrdat, ayera tardi seis ora i kuater a tuma un temblor na Venezuela, paden, ariba tera, ke men na spañó ta teremoto. i no un marimoto. Google Alert a alertá promé ku Pacific Warning Tsunami Warning System a analisá e temblor si tabata tin impakto pa e un tsunami pa e region di kaminda Aruba ta den. Ken promé ku tsunami kera Pacific kera konfirmá ya Google Alert a mand'é i a kria e pániko pa e kuarenta minütnan ku a sigui despues pa A nos por rectifica y mientras tanto na Venezuela tambe a sucede dentro di 47 seconde e di dos impacto cu ta mas alto cu e prome y esey ta significa cu e sistema di e pueblo di Aruba bay den panico y a saca cu tin un tsunami pa Aruba of tin un tsunami pa treshen kilometro cu caba di bruha loke cu nos a considera ayer. I esunnan di Pacifico tambe ta. Awendia AI ta bezig ta generando e kon aki sin ku tin e konsulta i e parti sientífiko di dje tras di dje. I esei bo por a ripará ayera ku un temblor ariba tera nan a saka ku tin un tsunami pa treshen kilometer. I ora bo sa outomátikamente ku ta AI pasobra un temblor riba tera no por kria un tsunami. Pero E tabata bon ku den kuarenta minüt despues nos a kuminsá baha e tenshon i e pueblo su pániko ku el a drenta aden. Durante ful e proseso ei mi tabata tin minister presidente ku ta e opperbevel na altura kiko ta pasando. Pero mientras tanto ku nos ta bezig ku esei, e di dos a dal, ke men informashon ta kuminsá kai atras. Ke men sierto momento pa un ora largo CMO ta ta onder e druk pa trese un beeld i te ainda no tin un duidelijke beeld kiko ta sosodiendo na Venezuela. Mientras tanto nos a aktivá ful e sistema si di parti di Aruba i Reino Hulandes. Tambe awe mainta Alto Comisario di Polis, señor Ramon Arnhem, tambe tabata presente y a duna e pa parti di polis kico ta e situacion cu ta reinando. Pero na prome, weet je, onze gedachtes gaan uit naar alle slachtoffers in Venezuela en de schade die deze aardbeving heeft veroorzaakt. En wij kunnen ons ook heel goed voorstellen dat het heel veel onrust veroorzaakt. Dus dat de mensen behoefte hebben aan informatie en zich daarom misschien ook uh, ja, samen gaan uh, bevinden of misschien ergens naartoe gaan. En wij zijn er om, uh, ja, om, om zoveel mogelijk hulp te verlenen daar we, waar we wat kunnen. Oké, okay, kiko boso rol por ta den un situacion manera esaki? Nou, in eerste instantie echt om te zorgen voor dat, dat de, de, de orde er blijft hè, en dat we kunnen helpen waar we eh, nodig zijn. Maar het is vooral ook eigenlijk als een ondersteunende dienst in, eh, in deze situatie. A bira dos or mas bintinuebe minuut. Esei ta ora eksakto kinan den studio. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe, ora ku nos ta djaweps bintisinku di yüni di aña binti bintiseis. Na e parti final awe nos a kere maba bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku apesar di Tur bo opshonnan ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo mira Enfoke di serka via sea ta via radio, via YouTube òf via nos página di Facebook. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ke pa bo sa ku nos ta gradisido ku bo t'ei i nos invitá bo pa mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Nos ke pidi bo si Bai poko poko den trafiko. Nos ta konsiente ku e rato kuator tin wega di Kòrsou, tur hende lo ta pendiente, tin hende ta bai mira na nan kas, otro hende ta bai ta skohe pa bai un bar o bai un kafe, un lugar riba kaya pa mir'é. Bai poko poko ku konsumo di alkohòl i maneho di outo pareu. Purba di tin un persona ku ta stür pa bo si akaso bo sa ku bo ta bai dal drinks. Shetor Tin wega di Hulanda net tras di esun di Kòrsou, ke men nos a spera barios ora di di hopi celebracion y miramento di futbol aki na Aruba. Nos ta desea ambos ekipo cu ta parti di nos corazon, tanto Corsou como Hulanda, hopi exito awe y nos ta biba cu e pueblo di Corsou na e momentonan aki cu ta pendiente. Aki un ora y mei nan ekipo nacional ta subi veld y cuminsa scop bala cu e speransa cu awe nos lo sali por lo menos victorioso di e wega aki. Pasa un feliz atardi y te maña merdia, si Dios ke. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra nos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su. su Game Day Bell Bundle. Cuater five layer burrito, bon yena cu Taco Bell su carni mula, refried beans, three cheese blend den un tortilla cu mas keshi. Un quesadilla, esun cu nunca por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungador, y un box completo di cinnamon twist pa cabicera e wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell. Live mas! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.